Geutanyong lé malaikat, "Kah jameun na pernah jeuet keu syik lam donya?" "Na jameun." "Padum boh periode?" "Hai jameun saboh periode, rencana dua pih hai piléh lé ku." "Na pernah terjadi money politik lam masyarakat?" "Na uroe nyan." "Peue jih han ka tham?" "Engkeu na kupeugah bak Teungku Imum pih uroe nyan." Memang meunan cara jaweueb, Teungku. Hinoe raya su tanyoe, idéh enteuk, preh. "Na kupeugah bak Teungku Imum uroe nyan, peugah Teungku Imum han geutijeuet cit." "Pakon?" "Hana kuteupeue cit lôn." "Hei, Teungku Imum keunoe!" Jak bak geuchik. "Teungku Imum, kiban neujak hai ka geuhôi, kiban cara lé?" Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue kapeugah kèe?" Bagaimana mungkin kèe kuat tanggong sidroe, nyang namanya pemimpin kan, kon lôn sidroe, dari keagamaan kon droeneuh. Kan ka beutôi, i ka idéh meucét-cét, inoe pih meucét-cét. Oh, bukoe jih Teungku Imum neujak, kèe han kuteupeue jaweueb sidroe, yo, watèe ku geubli-bli meunan lé geuteumanyong. Han that kujeuet jaweueb. Kheun lé Teungku Imum, "Ireuen lam donya camat neutijeuet deuet. Kon jih laén." Kiban cara, neujak hai, nyang wujud tanyong lé sidroe. Rupanya geudeuek lé malaikat. Beutajam! Empat Teungku Imum lôn malaikat, empat. "Droeneuh na pernah jeuet keu imum?" "Na malaikat jameun tiga gobnyan, gobnyan keuchik lôn imum." "Na terjadi money politik lam gampông? Na terjadi mesum segala macam, hana beutôi kacok huköm, nyoe dalam kepemimpinan awak kah?" "Nyo." "Pakon cit kah roh, watèe ka eu na ureueng ibagi-bagi péng, ka teupeue nyan mungkar. Kalian tahu itu kemaksiatan yang mengundang kemarahan Allah. Pakon han yo keuh? Pakon han kajeuet tham?" "Sebenarnya lôn neuk tham na, tapi keu kèe pih na ijôp yo." Ya, baru tateupeue. Rupanya na roh uet. Ya, inoe tanyoe meubalek-balek kan, hana tateupeue tanyoe. Peue na roh gobnyan, peue hana ilèe nyoe. Hana tateupeue. Nyang keunan baru teupeue. Kheun lé Teungku Imum, "Hai kon lôn mantong. Peurangkat-peurangkat laén na icok, pat! Hôi, mandum keunoe!" Kheun lé peurangkat ka keumah, "Keupeue peuruh-peuruh tanyoe ilèe?" Nyoe tameulakèe bubèk, tapeugah nyoe bèk, teuka ilhab droeneuh ka hana nyoe keu siat. Ka ilhab broh lom. Meunyoe emang na bèk lé, maksud lôn, lôn peugah meunan. Singoh mandum han lé, han lé. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kalian pemimpin, nantinya akan diminta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Nyan ingat. Maka jih bèk neupeunyoe-nyoe kon. "Oi, lôn han ék kubuet-buet, Teungku." Geusé. Geusé, Teungku. Beulagèe masa darurat laju, bèk meuharab that keu jabatan tanyoe. Kira-kira han ék taselesaikan secara hukum agama, singkir, minah ju keudéh. Karena hana nyang terlepas singoh di hadapan Allah. Saboh-saboh mandum geutanyoe. Masa tanyoe duek, Teungku. Ka? Péng gampông padum itamong, padum iteubiet, padum takelola péng gampông, tapakai untuk manfaat pribadi, pengelolaan péng, nyan mandum kan geutanyoe. Nyan terjadi, yaitu péng-péng koperasi, itu semuanya akan diungkit geutanyoe mandum. Uroe nyoe geutanyoe mantong geubri umu lé Allah, punya kesempatan. Pernah melakukan kesalahan, kembalilah di jalan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik nyang meutuah nyang udép, Teungku, rentenir udép lam gampông. Kalian kan diam semua kan? Kalian yang punya kekuatan, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Yadih, yadun, kekuatan tangan kalian. Tapi kalian diam. Han neutém bantu lé agama Allah, neuiem. Ya droeneuh keu atasan. Yang Maha Atas kalian tidak pernah ingat. Han ya neuh. Tapi neuingat, neuingat. Judul, pangkat, titel kalian diganti oleh Allah Subhanahu wa Taala. As-sakitu anil haq syaitan akhras, geugantoe dengan titel syaitan akhras. Tacok dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah, yaitu nikmat mata mantong. Mata nyoe apabila geutanyoe kalon sesuatu yang diperintah Allah, takalon tanda-tanda kebesaran Allah, takalon kalam-kalam ilahi Rabbi, Al-Quranul Karim, huwa kalam Allah, hudal linnas, wa hudal lil muttaqin. Ureueng syik lôn, takalon bak nyang neupeurintah lé Allah mata nyoe, berarti geutanyoe ka tasyukur nikmat mata. Nyoe peureulée tapahami makna syukur. Mata meunyoe takalon nyang geupeurintah lé Allah, nyan ureueng teuoh peuduek nikmat mata. "La in syakartum la azidannakum." Tatem syukur lôn tamah, kiban muphom. Gohlom tuha geutanyoe, nyoe mata nyoe ureuëng syiek lôn seumaken peungeuh, seumaken tuha seumaken peungeuh. Hana payah pakai kacamata, hana rabon. Kenapa? Ditambah oleh Allah nikmat mata. Nikmat peungeuh geutamah. Tetapi sebaliknya, "Wala in kafartum," sibarang gasoe nyang kufur. Ha, meunyoe geutanyoe kufur ateueh nikmat Allah, makna kufur salah menempatkan nikmat tersebut. Ngon mata nyoe takalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Contoh, kayém takalon media-media sosial yang agak sedikit terbuka, di mana video-video tersebut rôh dalam ranah yang diharamkan Allah. Nyan keunan tapeuhabéh nikmat nyang neujok lé Allah, mata nyoe takalon sesuatu yang diharamkan. Ini makna kufur nikmat. Jadi bukan tidak mengakui, salah penempatan. Takalon nyang geupeuhareuem lé Allah, nyan makna kufur. Maka ancamannya, "Inna adzabi lasyadid." Maka adeueb lôn peudeh. Kiban muphom? Adeueb Allah peudeh, na manusia mantong muda, Teungku, ka rabon mata. Kenapa? Salah penempatan. Maka, meunyoe takalon nyang gét neutamah, takalon nyang brok, mantong muda ka mulai rabon. Nyan hati-hati. Nyan saboh mantong dari mata, eunteuk laén geulinyueng, idong, babah, jaroe, gaki. Nyan mandum diperhitungkan oleh Allah. Makanya udeb nyoe meunyoe geuransang, bék geuransang that. Kita perlu mengintrospeksi, sebenarnya kita ini asalnya dari mana? Dari pane tanyoe? Ka meuné, ka na tanyoe lam donya. Tugas kita apa? Udeb lam donya nyoe beutateupeue droe teuh, peue tugaih geutanyoe geupeuudeb lé Allah. Nyang beutateupeue nyan. Óh lheueh tateupeue tanyoe peue tugaih, ho tujuan udeb. Nyoe kan perjalanan kan, kehidupan ini kan perjalanan. Ho kira-kira taneuk jak. Maka ketentuannya hanya ada dua alamat, hana lhée. Apakah kita menginginkan syurga atau neraka? Oh, meunyoe syurga, tempuhlah jalan ibadat kepada Allah. Oh, neraka, maka peubuet ju peue nyang galak. Nyang geucam lé Allah peubuet. Karena dia kan punya kaitannya dengan iman kan, iman. Iman boleh naik, boleh turun. Maka neupeugah lé Nabi, "Al-imanu yazidu wa yanqusu." Iman itu bisa naik dan bisa turun. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat. Peureulée peningkatan iman itu dengan jalan taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, geutanyoe lalée bak buet-buet nyang hana gét umpamanya, wa yanqusu bil maksiat. Dengan tamaksiet, iman nyoe akan itreun meutuah. Maka tingkatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Beutatunée tanyoe dari pane, peue tujuan, ho taneuk jak. Supaya apa? Setiap umur yang diberikan Allah, waktu tidak terbuang sia-sia. Semuanya dapat kita ikat kepada yang bermanfaat nantinya di negeri akhirat. Karena udeb sementara untuk meningkatkan kualitas-kualitas iman, itu yang menunjang iman. Itu turut didukung, disupport oleh aktivitas ibadah. Maka ibadah apa saja, mari kita tingkatkan untuk mengaji level iman, supaya bisa mendekati kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena tempat kembali kita hanya kepada Allah. Ingatlah ureuëng syiek lôn. Le manusia-manusia uroe nyoe, Teungku, ibadat ka beu-o, ya Allah. Bahkan watée azan dikumandangkan, na ureuëng han geurumpok jaweueb lé azan, nyang dum sibok. Cobalah berpikir, kan? Geutanyoe asai jih dari hana, dari hana manusia nyoe, lalu neupeuna lé Allah. Watée ka neupeuna lé Allah, itu berbagai macam nikmat Allah ka tapakai. Walau sifatnya gratis, tapi tidak terlepas dari penanggungjawab kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, neusi ingat-ingat siat manusia nyoe diciptakan dari apa. Itu penting. Supaya bék geuransang that udeb, sang-sang geutanyoe adalah sang peumilék donya, tanyoe sang peunguasa donya. Neusi céb-céb keu droeneuh, dari apa manusia diciptakan? Kan bék lé mi, bék lé tahe neuh keu lôn. Ha? Lôn kon ka lheueh pernah lôn jak keunoe jameun kan? Hai jameun lagée nyoe cit. Meuseu neuharab-harab nyoe Teungku putéh jameun, peue na putéh keu kah? Meutan geuthon. Ha? Ureuëng silôn nyang meutuwah. Nyoe keupada peue nyang penggalangan dana untuk Palestina. Ya. Penggalangan dana, nyang mita seudeukah mita laju. Mat karton saboh-saboh, wék-wék ju yoh na ramé ureuëng, that teuk keu péng-péng langkée ka ijak bak geureubak kacang. Siap lakée ju. Ureuëng syiek lôn, lôn keumeuk tanyong bak droeneuh, dari apa asal manusia? Manusia diciptakan dari apa? Halo, hai. Halo. Peue deungoe dakwah peue nyang meu'en kuhambo keuneuk nyang hana keuturi lôn. Duek u teungoh. Sampai habéh dakwah. Antu lôn tanyong peue tra dakwah meulayeue. Ubeuet-ubeuet lôn jameun lagée nyan. Bék neuk peugah piasan inoe. Duek. Umi, dari apa manusia diciptakan? Halo? Peue manyét mandum neupeuduek ikeue keu tangan? Dari peue? Oh, pede deh geujaweueb sang-sang beutôi that nyan. Salah! Buka jeuet cit ngon tanah, nyang teungoh hu-hu nyan ngon tanoh peue neupeugah nyan? Nyan kan salah. Nyan ci jok nyang biet-biet teupeu. Na le-le neuboh ju. Ya, manusia diciptakan dari, idroe keuh ngon tanoh peue geupeugah jameun? Ngon tanoh leukit. Meunyoe manusia diciptakan dari tanah, enteuk nyang jeuet sorotan lôn. Enteuk neupeugah droen, berarti teungku nyan ngon tanoh tutong geupeugah. Ya kan? Manusia diciptakan dari setetes air mani yang hina. Nyoe ingat abah lôn. Jadi hana peue that, peue kheun sombong, lahé sombong, angkuh, congkak, hana penting. Ini supaya kita banyak si ingat di tanyoe manusia adalah makhluk yang terkhusus, yang paling jroh bentuk neupeugah lé Allah. Pakon cit uroe nyoe gohlom tameulai tatem ibadat? Pakon? Neutanyong sigoe bak droeneuh, "Ya Allah, peue tra na masalah até lôn ngon droeneuh?" Nyan neutanyong. Keupeue nyan? Karena Iblih, Iblih keu Allah mantong sujud. Keu Allah mantong item sujud Iblih, nyang han item sujud keu Nabi Adam. Pakon geutanyoe manusia uroe nyoe keu Allah han tatem sujud? Aci neutanyong até geutanyoe na masalah peue lé nyoe? Tentu ada sesuatu yang mengganjal hati sehingga peue kheun merasa brat watée taneuk ibadat, brat. Nyoe masalah umi meutuah. Ya? Na sidroe ureuëng tuha kaya, ureuëng tuha cukup kaya. Lheueh kaya, memang meulimpah harta, itu peue lé gob memang ureuëng kaya raya. Saboh uroe geukalon lé sidroe aneuëk muda, bapak nyoe pakon tahe-tahe that, banyak meureunong. Geuduek bak keudè meureunong sidroe geuh. Hai itheun até lé aneuëk muda nyoe jak tanyong, "Abu, lôn kalon droeneuh ka le-le that tahe, peue tra na masalah?" "Hana," geupeugah gobnyan, "hana masalah." Ureuëng kôb tuha ka. Na umu geuh bacut kureueng 70 leubeh ka. Geutanyong lé aneuëk muda nyoe, "Abu, lôn neuk tanyong bak droeneuh. Dit na harta droeneuh, Abu, nyang ka lheueh neukeubah? Droeneuh ureuëng kaya, Abu, pakon taduek tahe-tahe? Dit na harta?" Geupeugah lé gobnyan, "Harta lôn hana le nyan. Meunyoe na pih daerah 7 juta sagai." 7 juta? Nyoe. Aneuëk muda nyoe curiga, karena mandum ureuëng geuteupeue bahwa nyoe ureuëng kaya. Le pabrik padé na gobnyan, showroom Honda na gobnyan. Ha? Le harta lôn. Padum na harta droeneuh? 7 juta. Abu, sinyak droeneuh ramé kan? Hana, gobnyan. Saboh. Peugah teuk, "Hai Abu, pakon sulet? Pakon sulet?" Mandum iteupeue lé ureuëng gampông nyoe, droeneuh adalah sidroe ureuëng konglomerat, ureuëng kaya. Tapi beurani neupeugah bak lôn uroe nyoe, 7 juta. Peue yo neulôn lakée nyan? Kon. Kon. 7 juta lôn keukayaan. Teuma aneuk miet droeneuh tujoh agoe, pakon saboh neupeugah? Meunoe nyan. Lôn peugah bak gata nyoe. Umu lôn nyoe, umu. Umu lôn 75. Tapi lôn rasa-rasa nyoe kan, umu lôn kon 75. Pakon? 30 thon umu lôn. Kon lôn peumuda. Peue cit? 30 thon nyang sabe lôn ingat Allah. Nyang sabe lôn boh watée untuk lôn ibadat keupada Allah. Lôn boh keugiatan laén lôn ibadat sunggoh-sunggoh, nyan ubé teuingat 30 thon. Teuma harta, nyoe kipah angén brok na saboh payah tapeugah, tapi peudeh siat. Nyoe jak peudong inan peue lam krueng keudeh. Ureuëng syik lôn, geupeugah lé ureuëng tuha nyoe, "Harta lôn hana le nyan. Meunyoe lôn kira-kira harta lôn 7 juta sagai. Sinyak lôn saboh sagai." Maknanya, harta lôn 7 juta nyan nyang rhoh bak jalan Allah. Watée ineuk peugét acara maulid na lôn sumbang. Watée ineuk peurayeuk meuseujid na rhoh péng lôn. Lôn seudeukah keu aneuk yatim, lôn kira-kira padin 7 juta nyang na rhoh bak jalan Allah. Demikian aneuk lôn, memang aneuk lôn ramé, tapi nyang beutôi jeuet keu aneuk saboh. Aneuk nyoe kheueh nyang itupat. Watée trok panggilan azan, aneuk lôn sabe itupat meunasah, ijak seumbahyang beurjamaah. Nyoe kheueh aneuk nyang sabe item meudoa, item jak beuet untuk ditingkatkan amalan-amalan di dalam donya supaya terlepas kamoe tuntutan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ureuëng syik lôn bahan reunongan keupada geutanyoe bersama. Mudah-mudahan ureuëng tuha nyang geutanyoe ceritakan bunoe kon geutanyoe. Dan tatakot-takot ureuëng tuha nyan, nyan kheueh geutanyoe bak malam nyoe ureuëng syik lôn. Geutanyoe umu ka neubi lé Allah ka 50, 60. Tapi coba kita periksa, cross check. Dub na treb nyang taibadat keupada Allah, nyang taba bak jalan Allah. Umu. Aneuk ramé padum droe aneuk nyang itupat teumpat seumayang. Itupat meulasah, itupat masjid. Ijak beuet, padum droe na, nyang keunyoe aneuk. Demikian harta, walaupun meulimpah ruah harta Teungku meutuah, dét na nyang rhoh bak jalan Allah, nyang keunyan Teungku singoh nyang bermanfaat ketika ka tawoe u alam barzakh. Nyoe keuh ureuëng syik lôn reunongan. Di setiap malam watée taneuk éh taingat-ingat, ya Allah, hasibu qabla an tuhasabu. Taitong-itong diri geutanyoe sigohlom trok masa dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dét na neujok umu, dét na keu ibadat, dét na keu maksiet, dét na nyang sia-sia. Nyoe han akan jeuet ta-atret walau 1 detik saja, han jeuet. Makanya ini masih ada kesempatan, ureuëng syik meutuah yang berbahagia, taingat-ingat. Ya Allah, saya bukan siapa-siapa, ya Allah. Lôn neupeujeuet dari air, setetes air yang begitu hina. Ya Allah, bimbinglah tuboh nyoe. Ya Allah, neubi peutunjok keu tuboh nyoe untuk sabe lôn ingat kepada ibadah, kepada perintah Droen. Untuk apa? Mantong na kesempatan. Mantong na keuseuhatan. Nantinya ngon atra nyoe keu Teungku ngat tawoe keudeh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, mudah-mudahan geutanyoe yang berhadir bak malam nyoe semuanya dibukakan pintu hati oleh Allah. Nanti di setiap penyampaian yang mengandung hasanah itu beuneupeuteutab lé Allah dalam hati geutanyoe. Demikian diiringi dengan pengamalan-pengamalan sebagai amalan tambahan untuk tawoe u hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Salawat ma'assalam kembali geutanyoe ingat dan kita rindukan sosok manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ingat keu Nabi mi meutuah. Nabi adalah manusia yang super sibuk singoh di nanggroe akhirat. Maka hana manusia yang hana peureulée keu Nabi, hana. Bahkan kafé sendiri, kafé nyan singoh ketika teriakan mereka di dalam neraka, nyan itanyong teungku. Na ureuëng Islam nyang rhot dalam neraka singoh. Itanyong lé kafé lam neraka, "Soe ilée aneuk muda nyan? Hayeue goe aneuk muda nyan, soe ilée?" Dipeugah lé ureuëng Islam di dalam neraka, "Itulah Nabi yang kami cintai, Muhammad Rasulillah." Ikheun lé kafé, "Muhammad, pada hari ini kami beriman kepadamu, Muhammad." Di lam neraka, maka semuanya membutuhkan Nabi kita yang mulia. Ureuëng syiek lôn, nyoe mantong jeuet di Aceh tapeugét maulid. Alhamdulillah. Neukalon 2 thon nyang ka u likot pernah kita berhadapan dengan COVID-19. Ya, COVID-19. Lheueh ipeugét COVID, tanyoe mandum tateupeue nyoe adalah program Yahudi tu. Untuk dipeugom, dipeukheun, ditanam kemajuan-kemajuan Islam, kebangkitan Islam itu jangan ada. Jadi, jipeupadam lé Yahudi. Dengan cara apa? Ipeugét teuk peunyakét. Artinya nyoe peunyakét nyoe hanjeuet ureuëng ramé-ramé, hanjeuet meusapat-sapat teungku. Nyoe program Yahudi teungku. Dan le lom program Yahudi teungku nanti kita bahas insya Allah. Nyang saboh ka lewat. Kan mandum ikot. Mandum ikot teungku. Dakwah hanjeuet peugét karena ramé-ramé. Maulid hanjeuet ramé-ramé. Ureuëng meuninggai hanjeuet ramé-ramé. Kiban cit tulak-tulak ju ngon aki nyang meunan. Hana yum lé peraturan Islam memang ineuk gom tu. Tapi secara tidak langsung. Tapi yang herannya, kenapa kita tidak terbaca? Ôt nan ka ipeulaku lé Yahudi teungku han terbaca bak ulée geutanyoe. Nyan isi tanyong dah. Ka lheueh uroe nyan teungku. Diakui atau tidak diakui, COVID-19 nyan dari luwa nanggroe nyan program Yahudi itamong Indonesia, proyek pejabat. Nyan toh keuneuk kheun kon, ikai Pidie nyoe kupidato teungku, ilewat keunoe rot teungku meutuah. Kiban cara bék jadeh dakwah. Ikheun lé panitia, di Tiro, niat tanyong di Tiro. Ikheun lé panitia, "Teungku, kiban cara teungku, awak nyoe ka meuiwe dah, hana peue uroe. Dakwah lanjutkan." Hebat that program Yahudi, mama keu ka pakat kupeugah untuk ka jalankan. Hebat raya. Iya kan? Tapi dia hanjeuet tapeugah haba teungku. Pakon, penguasa-penguasa kita utak kan PKI teungku, haram jadah. Nyang cukup sakét até ku. Hana soe teujeuet musoh teungku, hana soe teujeuet musoh. Ya keu penguasa teungku, keu Allah meutingai dan haram jadah. Han tingai. Nyang di Tiro, pui peugah lé awak nyoe, "Mang kiban cara gurée, dakwah lanjutkan." Malam nyoe kon tuboh nyawöng kupeuduek keu dakwah Islam. Hinoe teutap dakwah. Ikheun lé panitia, "Man kiban cara kamoe, teunang mantong." Lam dakwah teungku, ngueng, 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 ipike goyang. Kupeugah droe ku, "Bék ka gisa, bék ka gisa. Apabila na nyang nanti, peue kheun keunong COVID teungoh lôn pidato, reubah ureuëng dua droe, nyoe nyawöng nyoe bék iwoe," kupeugah. Nyoe nyawöng nyoe. Keu agama Allah hana meunan. Pakon utak awak kah ka meulawan that ngon keuteuntuan Allah. Nyoe hinoe sampai seuleusai dakwah meusidroe bék geusé kupeugah. Meusidroe bék geusé. Lôn tanggong jaweueb dakwah teutap teulaksana. Meunyoe na ureuëng maté enteuk kèe hana kuwoe kupeugah. Teunyata sampai seuleusai dakwah meukeuteb tan si program Yahudi nyan. Ha? Gisa awak nyan. Ikheun lé panitia man teungku untuk leupah neuwoe droe ni takat awak kèe. Ya kan? Lôn peugah bak panitia, "Teunang. Ét poh 4, 4.30 lôn hana kuwoe kupreh inoe keuneuk eu peue keujadian. Meunyoe trok wayang keuneuk tanyong, utak bukan balik arah, nyoe kutanyong, kutanyong." Tapi insya Allah hana teupeue. Bahkan teungku kan, itelepon lé panitia, panitia tempat-tempat lain kan, "Teungku nyoe payah tapeugöt surat idin." Hai bangai hai. Sejak kapan dakwah di Aceh pakai surat idin? Pakon han carông-carông lé utak. Ikei nyang meunoe-meunoe bék ka pakai keu panitia lé, co, co nyoe. Peugöt dakwah pakai surat idin, bak iteupeue Teungku Putéh RK hai bi teungku, hai bi teungku. Keunong utak mai deh iteupeue hai bi ya. Nyoe. Bahkan na panitia-panitia dari golongan pemerintah kan, ban duek jih keu panitia, hai meugolongan teungku sekalipun, hana galak ikei dakwah. Tapi keunong utak itu. Ipeugah jih nyang bék, bék teungku nyang teungku, teungku laén tau. Bék. Hana galak ai. Kiban cit nyang lagée lonte Arab nyang senyum-senyum, senyum-senyum nyang meunoe. Nyang lagée-lagée nyan jeuet dakwah. Nyoe uroe nyoe taneuk peugah teungku, si hai deungoe lé. Lheueh tateunak hana si meunyum teungku. Apalagi tapeugah haba agama meulonte bacut, ya hana lé ju kabeh. Nyoe meunoe bansa lôn, bèk sampai Teungku, nyoe eunteuk na lom program-program gob memang dimupadam nyoe syariat agama Allah. Oh, hana patéh eunteuk neu. Apakah di 2024 atau 2025 nantinya, itu akan terus berjalan. Allah ka lheueh neupeuingat, Teungku. Allah neupeuingat Nabi Muhammad, termasuk geutanyoe, yaitu selaku umat. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Allah neupeuingat Nabi Muhammad, "Muhammad, kafé Yahudi hana akan seunang keu gata dan keu umat gata." Neupeugah lé Allah, "Hatta tattabi'a millatahum," sigohlom gata, hai Muhammad, dan umat gata, nyang tadeungoe peue nyang ipeugah lé kafé, taikot peue nyang ipeugah lé kafé, taseumah peue nyang iseumah lé kafé, barô seungab Yahudi nyan. Allah ka lheueh geupeuingat. Teutapi kan, geutanyoe sering tajak bak Jumat, ceuramah, dakwah kan? Sering teungku-teungku geupeugah ayat nyoe, Teungku kan? Tapi gohlom béh nyan. Nyan ayat nyan gohlom béh mantong koma. Sambung ayat, neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Qul inna hudallahi huwal huda." Muhammad, petunjuk yang benar itu, yang petunjuk datangnya dari Kami, neupeugah lé Allah. Sambung lom. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Bèk singoh gata watèe ka tameusaboh droe teuh, tabantu program kafé, tajalankan program-program Yahudi. Bèk na reuncana peugah, "I kamoe hana meuteupeu." Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi. Sebelumnya Allah ka lheueh geujok ileumèe, peungeutahuan bahwa ngon Yahudi bèk tamabéh. Nyang ka lheueh geupeuingat lé Allah. Apabila gata-gata nyoe mandum ileumèe ka lheueh Lôn bri, tapi mantong tajalankan program-program Yahudi, ma laka minallahi min wali wala nasir. Hana lé perlindungan dan pertolongan dari Lôn, geupeugah lé Allah. Dalam artian, Allah han geukalon lé geutanyoe deungon kalon rahmat-Nya. Nauzubillah. Bahkan nyoe trôn bala, Teungku. Ya, ata gob ka meulai jalan di Aceh. Ata droe dah na teupakoe lé, Teungku. Nyang keuneuk neueu keudroe neuh, bèk sang-sang eunteuk nyoe ata rekayasa kan, tapi ini wajib saya sampaikan. Nyoe uroe nyoe, Teungku, Bill Gates, Bill Gates itu di luar Amerika, dia kan WHO kan, nyan nantinya akan diprogram penyakit baru. Kenapa? Itu peue jih bahwa nyoe ureueng Islam hana lé keukuatan. Maka iprogram lom penyakit nantinya untuk dipadamkan lom Islam nyoe, Teungku. Ini adalah kebersamaan geutanyoe, persatuan umat Islam jangan pernah runtuh. Bersatulah geutanyoe, hai umat Islam. Nyoe bèk lé tapeugah A, B, C, D, Teungku. Peue cit tanyoe cit beubersatu. Dengan bersatu umat Islam kafé hana ceulah. Tapi dengan geutanyoe tameubicah-bicah uroe nyoe membuat pintu masuk bagi lawan-lawan Islam. Uroe nyoe baroesa pun hana neukalon droeneuh. Paulus Kristus. Ya kan? Na neueu catok brok nyang jak u Indonesia kan? Na nyang meunoe iduek, meunoe nangis. Na neueu. Tapi kon nyoe, kon nyoe, kon nyoe bèk kutakat droeneuh tu. Nyang meunoe iduek. Sang-sang jih nyoe nanggroe ma i Paulus nyan. Nyang meunoe iduek, kop santai iduek. Pat dalam Masjid Istiqlal Jakarta. Hantom pernah lom na lam sejarah dalam masjid besar di Jakarta itamong Yahudi nyoe, keuthon nyoe ka meulai. Nyoe meunoe iduek santai. Nyang hambéh lôn seumiké, imum Masjid Istiqlal di sampéng Teungku, icom bak talak eungkong nyan. Nyang ka reuloh Teungku, ka reuloh. Dia mengeluarkan statement apa? Ini kepada pemerintah nanti ke depannya, perkawinan sesama jenis jangan dihina, jangan dilawan, berikan rahmat kepada mereka. Lonceng, meurumpok ngon lonceng, iubi rahmat, ku ikée boh-boh keuneuk koh kali nyoe. Haram jadah. Nyan baroesa nyoe. Baroesa keunan eu catok brok lai saré nyan. Ho Jakarta. Hi mubeuoh na hi ureueng ngai tangen hi, hi tangen göt. Kajih meunang lomba banci Teungku. Ini menjatuhkan maruah dan nama baik Aceh. Ya, ilôn hana peduli Teungku. Di Aceh atra peugateun-peugateun kaum Nabi Lut hareuem na Teungku beuh. Nyoe bak droeneuh kupeugah. Meunyoe teukeudi Pidie nyoe sempat na jatuh maruah kalian hai warga Pidie. Pidie ureueng hebat di ateueh bumoe Aceh nyoe. Kon lôn pujoe karena lôn pidato Pidie. Kalian baca sejarah jatuhnya senjata bak jaroe Belanda jameun Teungku di Pidie. Rhot beudé Teungku ngon warga Pidie. Maka droeneuh bukan orang sembarangan. Ipeugah gob Teungku kan, ini kebetulan kan live kan, siaran langsung seluruh dunia nonton, mangat iteupeue lé awaknyan. Pakon Pidie Ikheun pidie kriet jameun. Nyoe keuneuk peugah hi Meulayu. Nyoe Teungku, palak tu. Na teuingat di jameun watée tatreun-treun péng Teungku, taneuk bloe seulawah agam ngon seulawah dara? Ureuëng mandum geutreun-treun breueh, siarée Teungku, incin geusut mandum seudeukah. Pidie hai bi. Han kubi kée, pakon? Iteupeue Teungku. Ureuëng Pidie geuteupeue bahwa nyoe hana idin dari Abu Hasan di Kurung Kalé. Karena iteupeue nyoe dineuk khianat teuntée lé Indonesia. Uroe nyoe tajok singoh itoh ék awaknyan, han kubi. Ngon gara-gara han bi nyan, meusyeuhu sampoe uroe nyoe Pidie kriet. Boh ka jeuet cit, bagi awak kah nyang hana kriet nyang ka lheueh ka sumbang keu seulawah dara, uroe nyoe cok ma keu ideh kicok, cok pulang tai. Watée hawa teuneuk ék peusawat droe teuh, pai tangieng-ngieng tu. Nyang i Banda Aceh ka sempat ilheueh tu, ipeugét KW, manipulasi. Ngon awaknyan pun that tamah bih tu. Maka jih patut tameukriet, ya kan? Karena kan dia kan sedekah ada na kriteria droe. Ada sedekah itu ranahnya wajib, ada sunnah, na cit hareuem Teungku. Jadi kon mandum-mandum sedekah nyan geuyue jok. Na cit sedekah hareuem jok. Han jeuet jok Teungku. Nyoe lagée nyoe ya peuhabéh bansa geutanyoe cit keupeue tajok bantuan, timu tajok bék. Nyoe beucarông geutanyoe, ureuëng Pidie lôn harapan. Nyoe le that ka keumungkaran-keumungkaran nyang ka mubi di Aceh, jai that-that nyoe. Kôb jai ka. Hana soe reulee-lee atra nyoe mandum ka seungab. Hana soe peukoh pih. Nyoe gét jalan nyan laju ka keu meunan, ju sang-sang Aceh meunan. Piôh syara, kon. Kalian tetap berdiri, bersatu kalian, wahai umat Islam. Segala bentuk kemungkaran, kemaksiatan tolak. Nyoe ka lôn deungoe lom di Pidie cit Teungku beuh, di Pidie. Panggong dakwah ka mulai pakai musik. Nyang kana di pane peunyakét, nyang ka pakai utak keu BU. Ka hék kée peugah barakon konser bék kana i Aceh, ureuëng lam panggong dakwah ka pakai. Ka hana utak awak kah, ha? Lam panggong dakwah ka mulai pakai musik, pike-pike pih siapa Hasan ma geuinoe. Man Teungku nyang pakai musik ngon babah saban. Hanjeuet. Ka peugah-peugah piasan keunoe, ka ketep ketop, ketep ketop. Meunyoe keuneuk peugah piasan, peugah piasan Teungku, bék kaya gabong ngon dakwah, bék. Dakwah mengajak orang kepada kebaikan, peugah informasi-informasi yang nantinya akan dihadapkan, berhadapan dengan masyarakat nantinya. Gob beu teupeue Aceh nyoe Serambi Mekah. Bék tapeugah-peugah Serambi Mekah, asoe dalam mubajeueng. Pajan ble lé atra nyoe lé. Ka hebat that Teungku. Pudeb musik. Wa uroe teuk kibot-kibot ka peuék ju, ka han kutet panggong-panggong ikée bék ka keunan kée. Aléh hana utak, maka jih panitia, kalian bentuklah panitia kan ureuëng-ureuëng nyang na utak keu Islam Teungku. Neukalon uroe nyoe di Palestina gohlom bla Teungku. Mantong aneuk miet ubé cut-cut nyoe Teungku. Aneuk miet ubé cut-cut nyoe. Ipeusapat lam saboh geudong ayah. Ibom ayah. Nyan aneuk geutanyoe ureuëng Islam. Lagée nyan jibantai. Tapi lôn kalon uroe nyoe Teungku nyang jeuet keu panitia dakwah. I Aqua mantong ka bloe bit hana utak. I Aqua bék lé neubloe. Ngon tabloe i Aqua nyan Teungku, persennya itu mengalir ke Israel. Ibloe aneuk budé, itimbak ureuëng Islam. Droeneuh ureuëng inong hana pun ngieng teulông. Mantong neupakai teh sari wangi rumoh. Mantong. Hai teh sari wangi mantong neupakai. Neupakai ju. Malam neupeugét teh keu suami, beungoh neupeugét iteh sari wangi nyan kan, ka ata Israel kan, peugét ju keu suami. Maka jih tiga-tiga teugoe lakoe geupeuduek tapak tu ulée droe akai meugai Israel. Keu gara-gara nyan na. Bék lé neupakai, bék lé neupakai. Ilôn ka lôn peugah Teungku kan. Pernah saboh teumpat dakwah kan. Aléh mah hana ieu dakwah lôn hom ni. Bibu, i Aqua ipeuduek Teungku, irah jaroe lôn jieb, beu kareuna Allah, irah jaroe lôn jieb. Han lôn jieb i Aqua nyan. Hana ka bi i ka keutan tu, nyang i Aqua lôn jieb. Mantong sakét that até lôn. Tapi na cit ureuëng meukupiah Teungku, meukupiah kan. Hi, hi, Teungku, malée Teungku, hom. Geupeugah bak lôn peue, "Hai Teungku, keu Israel beungéh Teungku, peue meudaleh keu i?" Kupeugah, "Eh, hai Teungku, neuseuk seuruban nyan keudeh," kupeugah. Nak teumalée-teumalée Teungku laén kupeugah. Nyoe iman. Sering saya sampaikan kan, dalam dakwah kan, dalam dakwah sering lôn peugah. Tanyoe uroe nyoe tameuhabéh péng, teunaga, harta teuh untuk taperingati uroe lahé Nabi. Gob ideh i Perancis Teungku. Di Perancis, nyawöng jikorban untuk Nabi. Lheueh jihina Nabi geutanyoe Teungku, mentah-mentah dihina, disudutkan Nabi kita yang mulia. Uroe nyoe bak peringatan uroe lahé Nabi, mantong produk jih tapakai, maka hana jalan pikiran nyan. Lôn ka lôn peugah Teungku. Treb that ka hana kuteumeunak lam dakwah Teungku. Meumeutuwah lôn peugah. Watée teuingat-ingat, ya Allah, bék lé, kuteun-teun, kuteun-teun, bék lé, ya Allah, bék kuteumeunak. Tapi teungku piasan ka ulok-ulok that, nyoe hana paih ngon tateumeunak, ingat ka? Meunyoe ka ilakée tajok 2 goe, sabab memang awai jeuet tateumeunak ngon jeuet tadakwah. Nyan peugah gob bèk teumeunak. Ka lheueh kutheun, ka lheueh kutheun, bèk, bèk, bèk. Tapi ulok-ulok. Peugah laju bang-bang galak droe keu Aceh nyoe, tapi keu hana lé soe tham teungku. Lôn ka lheueh pernah lôn peugah teungku. Kon hana pasukan, tapi hana lôn peubiyeu teungku. Hana. Tapeugah ngon secara kebaikan, peugah ngon secara kebaikan. Nyoe masyarakat, warga geutanyoe, rakyat geutanyoe di Aceh. Peureulèe tabimbing kepada jalan kebaikan. Tapi meunyoe menghina Nabi geutanyoe teungku, asai menghina Nabi neubeudôh. Macam ikheun teungku di, peue kheun di Perancis, ya. Peue ikheun lé toke, na perusahaan saboh teungku. Perusahaan. Ikheun lé toke nyan, Bu, beungèh hi. Karena kan setiap datang 12 Rabiul Awal, nyan dihiasi tingkat-tingkat kabupaten, jalan-jalan besar nyan dihias teungku, di Libanon kan, di Maroko, peue lom, di Mesir, Turki. Nyan sepanjang jalan ibu kota itu dihias. Ipeuhabéh péng negara untuk sambut uroe kelahiran Nabi, nyan tulisan nama Muhammad, Muhammad Rasul Allah, meutuléh sang-sang bak langèt, Bu. Lam udara meulayang dia meutuléh lampu udép teungoh malam. Cukup meriah bak gob. Ikalon lé Yahudi nyoe teungku. Oi peugah, sang-sang hebat that Muhammad nyan. Tak beuh-beuh péng negara, dek nan cuma dek peugöt penyambutan uroe lahé jih. Peue hebat that Muhammad. Sabe-sabe tu. Keubeutulan ureueng nyang keureuja bak Yahudi nyoe ureueng Islam. Nyoe karab sabe dakwah lôn peugah. Untuk apa? Lebih terikat keimanan kita kepada Rasulullah. Awak keureuja bak i kafe nyan teungku, dua droe ureueng Islam, adék abang. Adék abang dua. Han ék itheun teungku. Dub nan dihina Nabi han ék itheun teungku. Ikode bak adoe. Ikheun lé toke jih, Bu. Nyang kuteupeue lôn i Muhammad nyan manusia biasa. Hana hebat that i Muhammad, bahkan i Muhammad nyan tukang kawen. Macam. Ibeungèh abang, itarék peudeueng ôk noe teungku panyang. Peudeueng. Ditubôk pruet toke nyang meunoe, nyang meunoe. Bertubi-tubi teungku, teupriek pruet jih. Dub nan teungku, hanseb. Iculok jaroe aneuk muda nyoe, icabot ubena soe pruet iruwah teungku. Ha? Iteubiet darah meubrok-drok lam babah, maté Yahudi nyan. Ikheun lé abang jih bak adoe. Adoe. Ka bèrèh. Ka lheueh kupeuseungab. Han ék kudeungoe jak hina Nabi lôn. Adoe ka ba lôn that bak kantô polisi. Ikheun lé adoe, "Bang, bèk droen sidroe jak kantô polisi taparang keunoe." Icok Yahudi nyan iték-ték teungku ipeugöt keu situmpok, itumpok inan lam keudè. Ikheun bak aduen nyan, "Bang, ka bèrèh. Nyoe dua-dua teuka sah. Jak trok kantô polisi." Trok kantô polisi kan? Kan ada pos penjagaan kan? Ideng lé polisi, "Peue nyan?" "Ka kupoh maté toke bak kèe keureuja." Beungèh polisi nyoe. Watèe ineuk poh aneuk muda nyan troh komisaris, komandan jih, "Hai, bèk lé kapoh. Bèk lé kapoh. Kutanyong bak awak kah, apa motif pembunuhan? Pakon jeuet kapoh sampai maté?" Tanyoe. "Jeuet kahina lôn beuh. Jeuet kahina keturunan lôn. Tapi jangan sesekali lidahmu itu lancang menghina Nabi yang kami cintai, nyan rela kugantoe ngon nyawöng lôn. Ha, lôn rela maté, Nabi lôn bèk kahina." Ikheun lé komisaris bak aneuk buah, "Bèk lé katanyong, takot itumpok dia tanyong dia." Nyan beumeunan. Itanyong lé aneuk buah, "Meukiban cara apa?" "Udah, jebloskan ke penjara." Peutamong lam penjara teungku, jisumbayang lam penjara, jimeuratéb, singoh hukuman gantung, hukuman maté. Watèe jineuk gantung ulèe aneuk muda nyan teungku terseunyum, seolah-olah mereka melihat lambaian tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kon meunan-meunan geutanyoe, yaitu berkorban untuk Nabi, kon teungku. Uroe nyoe droeneuh dét noe neupeuhék droeneuh, ya, neupasang lampu pernak-pernik karena kecintaan kepada Nabi. Bahkan di Aceh uroe nyoe kana itamong pemahaman baru. Peue pemahaman? Nabi Muhammad itu manusia biasa, sama seperti geutanyoe. Di Aceh ni. Tapi, kalau lôn telusuri, yang pertama kon asli Aceh, kon. Karena sibrok-brok geutanyoe bangsa Aceh keu Nabi teungku tetap. Walau hana seumayang, tapi bèk kheun keu Nabi. Nyan bangsa geutanyoe. Beuh hana seumayang, hana puasa jeuet, tapi keu Nabi bèk kheun teupeu. Nyan bangsa geutanyoe. Pakon cit jeuet kheun, berarti kon bangsa mulia, kon. Nyoe hati-hati mi. Kepada adik-adik lôn, ya, generasi-generasi Islam Aceh, ya, tolong. Pemahaman-pemahaman terus mengalir di Aceh. Nyoe teungoh marak dah. Intinya supaya ikut kepada mereka, ikut kepada kafir teungku. Maka jih neujaga aneuk-aneuk geutanyoe. Mudah that terpengaruh. Apalagi kita kan sedang mengalami, krisis ekonomi, agak sedikit terjepit kan. Nyan cit cukup mudah. Péng ibi, inong ibi, rumoh rayeuk ibi, moto ibi. Kenapa harus Aceh? Itu kan pertanyaan kan. Pakon harus Aceh? Untuk modal jual. Modal jual gob itu untuk Aceh, Teungku. Ketika na ureuëng Aceh itamong, imeukat. Nyan di gereja-gereja, nyan jimeukat. Nyan agama geutanyoe nyang beutôi. Islam tidak benar. Kenapa? Ini banyak dari keturunan Aceh yang Islam-Islam murni, semuanya berpindah kepada Kristen. Untuk imeukat, Teungku. Maka jih ibayeue aneuk-aneuk geutanyoe. Uroe nyoe di Play Store, ya, di gadget, HP-HP semuanya punya Play Store. Ni hati-hati umi dan ayah. Ituléh inan Teungku kitab suci Aceh. Pane bijéh nyan Teungku meutuah. Ya Allah, ya Tuhan. Nyan bahaya teuh buka-buka lé aneuk geutanyoe kan, ya, karena penasarannya mereka buka. Ban tabuka kitab suci Aceh, ban tadeungoe Teungku iteubiet palang salib di dalam. Nyan bak penasaran. Singoh meuwot-wot, hana keureuja, hana péng Teungku daripada iteumé lé catok brok nyoe, irangkul aneuk geutanyoe keudeh. Peue haba deungon. Nyoe bahaya that ngon tuah. Jaga keturunan-keturunan Aceh dalam ancaman yang cukup besar. Nyoe jameun serba fitnah. Nyoe jameun nyoe. Bahkan meuseu neutanyong droeneuh, "Teungku, apa ini masa yang dikatakan Rasulullah akhir zaman?" Iya. Nyoe keuh nyoe akhir zaman ngon tuah. Tanyoe nyoe adalah manusia yang udeb di akhir zaman. Zaman yang penuh dengan fitnah. Demikian para alim ulama yang geutanyoe cintai. Nantinya, neukalon. Kon tingkat media sosial ijeuet teunak ulama, neukalon ukeue Teungku. Meukeue ijeuet teunak ulama. Nyoe ka bahaya nyoe. Dan ukeue nyoe Teungku meutuah, nyoe keuh nyoe ukeue nyoe nyang kheun poh seumupoh sabe bansa, nyang keuh ukeue nyoe. Hana peduli lé, yang penting niat tujuan mereka itu tercapai, walau harus membantai rakyat sendiri. Sabe bansa diitem poh hanya untuk tujuan mereka itu tercapai. Makanya meunyoe hana gét taba droe teuh dalam ranah-ranah agama, ya tunggulah kehancuran. Yang kita khawatirkan ialah takutnya kehancuran ini merosot sampai tingkat dalam rumah tangga. Itijeuet poh yah, itijeuet poh ma. Dari mana? Inilah merosotnya moral dan akhlak aneuk-aneuk Aceh. Oh, kita mengharapkan ada kepedulian dari pemerintah, kan? Nyan cit hana payah neuharab beuneupeuteh lôn. Lagée tameulumpoe ju hana. Maka jih ini adalah inisiatif dari hati nurani geutanyoe bansa mulia, tatem beudôh Teungku, tajaga. Aceh cit teungoh krisis that nyoe. Nyang teungoh panas di ranah muda-mudi. Ilôn ngon mata nyoe kuteumé kalon Teungku. Aneuk dara ibloe rukok Teungku, itijeuet teut hinan. Bak keudè nyan Teungku. Dek na ka. Nyang ka rusak that ka. Nyan bak kafe-kafe nyang mangkal-mangkal nyan, nyang peureuté-peureuté nyan dum nyan. Maka jih adik-adik lôn, droeneuh hai para pemuda, meunyoe neuteumé bak-bak jalan, di mana pun, di mana pun, meunyoe meuteumé na ipakée jilbab, iluweue keutat lagée inong Medan ipeugah droe, nyan bék neuiem Teungku. Neupakat saboh gampông neusurak, "Eh, hai inong Medan, barang barô, inong Medan, barang barô." Mandum surak. Beuubah. Abéh meuceue-ceue ka Aceh nyoe gara-gara ulah-ulah segelintir orang nyang hana lé keupedulian. Yah ngon ma ilôn pih timbul tanda tanya, ke mana mereka? Pakon yah ngon ma jih hana lé pakoe? Hana lé peureumeun teupeu. Nyoe kon fitnah Teungku. Malam neuteubiet jak bak jalan rayeuk Teungku. Neu-eu seupôt aneuk dum, hana kututoe lé aneuk eungkong. Hai meunoe likot Honda agam, ipeugah gob nyan lakoe. Meunyoe lakoe item jak puwoe-woe nyoe teungoh-teungoh malam. Han, rumoh ka na Teungku. Barang ka haleue Teungku, i rumoh, barang ka pat jeuet. Keupeue bak jalan jak puwoe-woe. Itu logikanya demikian Teungku. Jadi bék lé sampai keunong peungeut untuk yang kesekian kalinya, nyoe uroe nyoe neubeudôh droeneuh. Karena oleh pihak-pihak yang terkait dalam pemerintah hari ini seolah-olah mereka lepas tangan kan? Hana meudalée ka peuleueh ju. Meuntang na bansa lôn Teungku. Jameun watée ka seb ka peubajeueng Aceh nyoe ka peugét piasan ma keuh ibeudôh jameun. Peunan Gerakan Aceh Merdeka. Maka jih meunyoe peureulée bék ibeudôh lé GAM nyoe ka pakoe siat agama. Bék watée ka meugeurubok singoh, oh, pakon meunoe ka hanjeuet nyoe teroris nyang na ka teupeue cit nyan. Nyang uroe nyoe judi merajalela di Aceh. Judi, muda-mudi, sabu luar biasa di Aceh. Pakon hana lé soe grak buet nyoe Teungku meutuah. Na mantong bansa lôn meunyoe kugrak Teungku até. Tapi singoh bék ka peusalah, karena kami kalau sudah bergerak itu tidak pandang bulu. Hana kuteumé tubée-tubée ka ui ndeuk teuka keujadian. Maka jih neuteumike beu. Watée hana gejolak Aceh, kalian hai pihak pemerintah, tolong peduli. Aceh bék peusama deungon provinsi-provinsi laén, hai tem saban. Bék enteuk beu-beu na acara, oh ini kan ada acara kelompok pulen umpamanya, ka peugét acara. Nyoe dalam video, dalam pidato malam nyoe, perlu lôn ingatkan PT Gudang Garam. Nyan Gudang Garam, tolong. Bék beu-beu ka bi lé sponsor kah, ka peugét lé acara keuh. Peue gohlom pernah ka rasa tutong panggong ilée kutanyong? Dina Mariana jameun hai teumé cok silop teungku di Aceh. Dina Mariana miet nan turi, ai kée kon cara ma ku sian. Maksud jih asai ipeugét mai di Aceh, teutap tolak. Droeneuh ureuëng Pidie punya keukuatan. Di Pidie bék lé tadeungoe teungku. Na udeb nyoe piasan nyoe piasan, teutap tolak. Tanyoe nyang tem peuduli teungku. Ngon piasan-piasan lagée nyan deb na bajeueng, barosa teungku. Ka itiek lom aneuk bajeueng lam karton. Di Aceh. Nyoe lagée-lagée nyoe galak tadeungoe nan Aceh. Soe tem pakoe teungku? Neuharab droeneuh troh awak Jakarta jak peubeudoh syariat. Droe teuh uroe nyoe na pikeran, mari sama-sama tabeudôh. Nyoe teungku sit tapreh-preh teubiet dajeue takan. Dajeue. Bèk lé, meunyoe dajeue basa Aceh, basa Indonesia Al-Masihid Dajjal. Dajjal nyang mata siblah. Iron teuh jak beuet dan deungoe-deungoe takai dajeue, dajeue, neupiké iron biasa, ureueng mugeng-mugeng kot, neupiké keu. Dajeue nyan fitnah akhir zaman yang dijanjikan Rasulullah, yang paling berat ditakuti oleh Rasulullah. Dajeue. Nyoe ka raya teubiet nyoe. Bahkan neupeugah lé Nabi bak para sahabat kan, "Nyoe teuk apabila gata-gata nyoe ka tadeungoe Dajjal ka iteubiet, tawoe u rumoh beutajam, tacok peurumoh-peurumoh gata, aneuk-aneuk dara gata, taikat bak tameh rumoh bèk lheueh," neupeugah lé Nabi. Itanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa kaitannya dengan wanita? Pakon ngon ureueng inong?" Neupeugah lé Nabi, "Singoh watèe dajeue ineuk teubiet, manusia dalam keadaan kelaparan. Ié krông tho, naleueng-naleueng han lé ijo, mandum serba makanan, kita semuanya kelaparan, hana lé makanan. Maka dajeue iteubiet imè makanan. Ureueng inong gampang that teupeungaroh. Pulom dajeue mi watèe iteubiet imè bantuan. Ureueng inong dan jideungoe masalah bantuan." Ya, keunong, keunong ngon haba Nabi. Nyoe kan sering lôn peugah kan, keunong ngieng mi meutuah. Nyoe dajeue watèe iteubiet jaroe meunoe teungku, meunoe 12. Iteubiet teungoh-teungoh ureueng ka meutamon teungku, iteubiet ureueng ka deuk. Iteubiet dajeue teungku, i meunoe jaroe. Nyoe blah noe BLT, blah noe PKH bak nyang meunoe. I teungoh-teungoh masyarakat idong mandum teungku, han meusangak-sangak ureueng. Jinoe jeuet neuteunak keuchik-keuchik ju han meuteumé BLT. Singoh watèe imè bantuan lé dajeue meunyoe han meuteumé neuteunak that dajeue keuneuk eu. Keuneuk eu meuaneuk agam sigoe. Nyan dub dajeue peungaroh rayeuk that-that. Man pakon bu ureueng inong? Ureueng inong adak barang kapoe inong teungku. Ateueh nama bantuan tiep han jeuet lam geulanteue jak. Peue inong ureueng peugah atau inong ureueng deungoe saban? Ateueh nama ureueng inong. Hai, keunan eu peugah pengumuman di gampông ka. Pengumuman. Nyang meurumpok kartu undangan jak cok breueh 5 kilo, singoh teungoh kureueng beukana di kanto camat. Sigohlom suboh ka gadôh ureueng di rumoh. Nyang keudum deuk ka nyoe peuen. Ureueng inong inoe ureueng troe-troe mandum kan? Tapi keureutah nyan teutap na meurumpok droeneuh walaupun troe. Ureueng bak peugasien-gasien droe keudeh nyang hana meuteumé tanyan nyoe. Watèe giliran talakèe zakeuet fitrah, gasien. Watèe hana kon berhadapan dengan zakeuet fitrah, kon dengan seudeukah. Nyan ureueng kaya mandum. Walaupun i rumoh hana peue pajoh, tapi ta-eu gaya-gaya ureueng kaya mandum teungku. Nyoe hati-hati, aneuk muda, bacut teuk peusan lôn. Hari ini yang sedang ngetren ya, yue mita péng bak robot. Nyan beucarông biôk, bèk bangai sampai 2018 teungku, bèk. Nyoe beucarông biôk, bak robot tayue mita péng, beupeue bangai ureueng ilèe. Yue robot trading, ya udah. Droe teuh nyang meumet-met jaroe gaki, meuntah hana pat mita raseuki, bak robot tadi mita péng. Hana bangai. Singoh teungku, singoh, beuh, singoh. Meunyoe memang ka neuyue mita péng bak robot, neuyue mita ju. Enteuk robot ilakèe éh ngon peurumoh tanyoe, neupeuéh robot ju. Enteuk lahé aneuk robot kop. Éh robot sabab ngon ureueng inong. Bangai. Ka lheueh kutat jai ka korban teungku ka keunong peungeuet atra nyan. Jameun na lôn tulông aneuk yatim sidroe. Ipat ibuka teungku, iok-ok, iok-ok, ilok seumawe. Tapi hanjeuet takheun sulet awaknyan, ituntut teuh. Karena awak rayeuk-rayeuk nyang membekengi awaknyan nyoe. Hanjeuet takheun teungku, untuk ipeulabo rakyat lôn, bèk lé keunong peungeuet, piôh. Bak-bak robot nyang mita péng, jak culék u-u mantong na tem teumé péng. Ha? Beucarông beu. Bèk gampang that, asai ka ijok isu bacut mandum ron-ron keunan, seumike lé. Meunyoe kira-kira hana tu'oh seumike, Teungku neucok nomor WA lôn neutanyong. Lôn neu-eu nyoe hi aneuk miet Teungku, meunyoe peungalaman udép, lam prang ka lheueh kutamong jameun, ka lheueh kutamong, ka lheueh ku-eu. Bak prang pura-pura maté biet-biet nyan, peue hana tu'oh droeneuh. Ka lheueh di jameun. Nyoe hinoe geuru'oh-geuru'oh ka ikupông segala macam, padahai awak nyoe ijép kupi di keudè. Ka lheueh ku-eu. Tapi keu nyoe kon. Nyoe permainan mandum Teungku nyoe. Nyang kali-kali talewat semuanya permainan. Supaya uang enak mengalir, awak nyoe Teungku mudah icok bibio sapo. Tapi keu nyoe, filem gob bambi nyoe, ka itimbak, ka itimbak. Kon. Kon mandum nyoe. Nyoe Teungku. Ka lheueh kulôb keu dalam nyan. Nyoe ka ikupông han jih lé teubiet awak nyan, ka itimbak, ka itimbak, ka imutu beudé. Aneuk beudé payah pabé, meunan filem jih harus meuhi filem, aneuk beudé payah pabé Teungku. Timbak ju watèe. Kon ka hi biet-biet nyoe, péng itamong ju Teungku. Awak nyan pai, nyang ban 12 hai keudè beuladeh ijép kupi keudè. Espresso, watèe phon-phon teubiet espresso jameun. Hai nyoe Teungku, watèe kupeugah nyoe ngon teumpat, mah hanjeuet that abéh kupeugah Teungku beungèh nyoe keu peujuangan. Peujuangan hana salah. Nyang dalam peureuté cetok brok nyoe nyang peureulèe tapeugli. Ya? Sakét that, Teungku, sakét that. Meukeubah di bumoe Aceh nyoe darah bansa lôn. Nyoe uroe nyoe na reuncana peugah HAM. Kèe maté kon kudeungoe, peue HAM ma keuh? Uroe nyoe kan kita kan presiden baru kan, Prabowo Subianto, Bapak Prabowo. Ta-eu kinerja beliau sudah agak-agak mendukung dari keinginan rakyat. Kôb jai pencuri ka abéh drop. Nyang di Aceh siap-siap. Kon hana pencuri, enteuk watèe ka keunong sôk bajèe kunèng baru teutoe. Kah goe. Ya, na. Na. Nyan lheueh idéh, teutai tamong keunoe. Lheueh idéh Jakarta. Kalian nggak percaya kan? Neutuléh. Hana putéh lam beuet-beuet kréh di kali nyoe Teungku putéh ni lam penjara. Nyang peureté pajoh péng bansa lôn. Kan hana tateupeue Teungku, ka tercatat. Bak KPK, tim inspektorat sudah tercatat. Ikei ka lheueh kutelepon. Nyoe 2025 tamong kuet ya, ya Aceh nyoe. Gak gadoh pencuri that. Le that pencuri nyoe. Maka jih meuhu-meuhu lagèe nyoe, nyoe pulom ti aat gosang nyoe. Hasil sumbangan untuk Palestina 589 ribèe. Alhamdulillah, jarakallahu fima ataita. Ureueng syik meutuah yang berbahagia. Pakon peureulèe tasinggung nyoe? Dalam kepemerintahan Bapak Prabowo itu kan dilantik menteri-menteri terbaru kan, karena menteri nyoe. Jadi, iron teunang mantong, nyoe dakwah mulut, enteuk tapeugah bab Nabi. Sabab nyoe enteuk kupeugah atra nyoe, hana teupeue awai nyak woe, teupeue droe ku. Sabab na ureueng komen meunoe. Jinoe dakwah that-that geupeugah. Kiban taneuk peugah that laén? Meusti taneuk peugah cerita Nabi kan? Kiban tapeugah? Nabi lé lahé inoe hana jadeh, lahé idéh sigoe teuk. Nyan hana teumé cok silop nyan, ipoh teuk. Kiban taneuk peugah nyang laén, memang lagèe nyan cerita Nabi. Cuman jangan monoton kan, seharusnya penyampaian meunyoe monoton hinan aju, orang pun bosan. Makanya sedikit informasi perlu kita bahas. Bagaimana ke depan udép geutanyoe, apa yang mesti kita ambil, langkah apa, itu penting. Nyoe keuh nyoe dakwah ureueng syik lôn. Jadi kan ini menteri-menteri, karena menteri-menteri baru kan. Kan sepanjang sejarah Republik Indonesia kan gohlom na wakil menteri kalau. Nyang keu kali nyoe. Aléh na itoho ba péng bi kan, ngak na tho pajoh biyeu teuk, pabéh ju na pu. Takalon nunggu. Menteri HAM. Menteri HAM. Cit neu tiga menteri HAM. Lé tumbon itam ngon droe ku jeuet utak putéh that droe ku. Nyan na batée enteuk neuklik. Nanti kalian cari menteri HAM uroe nyoe nyang terbaru. Bukan menghina, bukan menghina beliau. Maksud lôn neupeugah, nyan kon ureueng Islam tu. Kon ureueng Islam. Menteri HAM itu bukan orang Islam. Jadi nyang taneuk peugah peue, ka ilakée tambahan dana 20 triliun dan anggota tambahan untuk kerja. Apa kerja mereka? Peue atra kerja? Kalau memang benar adanya HAM, kerja HAM peue atra? Itu pernah saya tanyakan. Watée awaknyan digaung-gaungkan HAM, hak asasi manusia, berarti nyawöng orang itu dilindungi oleh undang-undang negara. Di Aceh meukeubah meuploh juta maté ureueng Teungku. Bulut bumoe Aceh ngon darah bansa teuh. Nyawöng ureueng Aceh kôb jai hana meuho. Pat HAM? Tadoh ka peugah HAM untuk syara awak ka. Nyang pat bansa kée kôb jai ka maté, pat HAM? Itu kalian pemerintah Aceh ini PR. Bèk ka duek-duek jih inan. Nyoe perjuangkan hak rakyat geutanyoe, hak bansa teuh. Jai that ka maté ureueng Aceh dari thon 80, thon 90, tapi hana fungsi HAM. Ureueng nyan takafé. Pencetus HAM takafé. Ka ipeutamong lom undang-undang perlindungan anak. Untuk apa? Nyoe beucarông ulèe, beucarông. Keupeue undang-undang perlindungan anak? Untuk dibangkitkan generasi-generasi ureueng-ureueng Islam, ureueng-ureueng Aceh nyoe, aneuk-aneuk miet, hanjeuet na lé tekanan dari kedua orang tua. Hanjeuet na lé didikan seperti ajaran agama di pesantren. Hanjeuet na lé pendidikan layaknya pendidikan seorang siswa yang didapatkan dari gurunya. Hanjeuet meunan. Kiban cit? Bebas. Aneuk-aneuk bebaskan karena dilindungi oleh Undang-Undang Perlindungan Anak. Hasilnya apa? Itu tanda tanya. Hasilnya apa? Dengan adanya Undang-Undang Perlindungan Anak, lahé begal aneuk miet. Idrop lé polisi, Teungku, tapi hanjeuet dipenjara. Karena anak-anak kan dilindungi undang-undang. Paling-paling ke, ya, ke posko-posko rehabilitasi lah, ya kan? Keunan ijok. Nanti ibeudôh lom. Makanya ibeudôh teuk begal, pencurian, pemerkosaan, Teungku, kenakalan remaja. Dari mana? Karena hanjeuet lé ngon bimbingan dayah. Di rumoh sikula ni. Ini pelajaran untuk kita semua yang berhadir, ya. Tanyoe jameun pernah teulat tajak sikula. Lôn aneuk sikula di jameun. Bak SD, ya. Teulat tajak, guru teungoh geumeungajar. Trok tanyoe, "Assalamualaikum." Geukheun lé pak guru, "Waalaikumsalam." Pakon teulat, eh? "Teulat lôn beudôh, Bapak." Jameun han tajeuet sulet. Han tajeuet sulet nyan jameun, han mupeukeun, Gu. "Teulat lôn beudôh, Bapak." "Keunoe. Keunoe dong. Dong siblah aki jameun." Han ék lé, geucok rhoi, rhoi panyang nyan. Rupam geuduek. "Pak, gaséh, Pak." "Hana! Beujujur, pakon teulat ka beudôh éh?" "Beuklam, Pak, woe beuet pakon nonton bola lé awak nyoe." Karena jameun kan tidak semuanya ada TV, TV model layar tancap, model buka tutup tong nyan. Wih ho, payah tajak bak rumoh ngon, Teungku, dan jaga dan nonton TV dia. Teulat tabeudôh beungoh. Geupoh lé guru, tajeuet lawan guru, han. Tajeuet peugah u rumoh, han, Teungku. Han tajeuet. Meunyoe uroe nyoe, Teungku, teulat aneuk miet. Ini kan ada video-video yang beredar kali tangieng kan? Na kejadian ada anak daripada oknum polisi lom ditegur oleh guru. Wajar. Tanyoe taduek aneuk tu supaya dididik, bèk hi aneuk binatang, beuhi aneuk ureueng kita didik. Dobnan jasa guru, Teungku, na yum, itijeuet lakèe péng 50 juta diteugon ulèe guru honorer, otak kau ke mana? Pakai bahasa awak nyan ju tiga-tiga, ngak keunong bak utak mai. Hanjeuet lé tadidik, sabab jih na mupakat itu oknum ya, tidak semua. Nyan satu di antara sekian banyak itu yang mempenyakit tetap payah tatumpah serapah, bèk biasa. Hana yum lé guru, Teungku. Neujak sigoe neulum. Meunyoe memang hanjeuet lé na didikan sebagaimana yang dididik oleh orang tua kepada anaknya, hanjeuet lé, hanjeuet tegur aneuk lôn, bèk kajok bak sikula. Kadu ijok bak ma keuh ka ididik keudroe. Bak teumpat beuet. Asai ka tajok bak beuet, Teungku. Geukheun lé Teungku, "Ka mafai." Dari jameun kon, kamoe bak dayah, Teungku, hanjeuet mafai teutap keunong poh. Tajeuet peugah u rumoh. Tawoe tapeugah bak ayah, "Ayah, ayah, oh, geupoh lôn lé Teungku." "Nyoe, padum goe?" "Dua goe geupoh ngon awé." "Inan dong, inan dong." Geucok ju kali geureuk nyan. Purih kali geureuk. "Padum goe geupoh Teungku meunoe?" "Dua." Tamah dua goe tu. Truap, truap. "Ayah, pakon neupoh lôn, ayah?" "Kah kareuna batat geupoh lé Teungku kan? Kon ka lheueh kupeugah bak kah, jeuet keu aneuk ayah hanjeuet batat. Meunyoe batat ka seumalée lôn." Nyan ureueng tuha jameun. Pakon utak ureueng tuha jameun, Teungku, hana keunong péng bantuan. Maka jih mantong gét. Uroe nyoe, uroe nyoe meunyoe ipoh aneuk miet, Teungku, i dayah, iwoe jak peugah, "Ayah, geucuti bunoe lé Teungku." Jak keunoe. "Haram jadah Teungku." Peue kira aneuk jinoe pun jak seumeubeuet pun jak seumeupoh. Hana kuyue poh-poh aneuk kèe. Neupaké ulèe bacut nyoe kupeuék laporan kutuntut. Maka laén ku teupèh geumpéng bantuan laén kan, si sengét pikiran nyoe. Salah Teungku. Jadi uroe nyoe meunyoe hanjeuet lé Teungku lagèe nyoe didikan di dayah, bèk lé neujak u dayah, Teungku. Neubuka balèe droeneuh, neupèk-pèk keudroe neuh di rumoh nyan. Sabé salah Teungku, sabé salah dayah. Jinoe meunyoe dayah kita sudutkan, Teungku hana lé yuem bak mata teuh, Teungku. Bak soe teuh neuharab uroe nyoe untuk didikan aneuk-aneuk Aceh ukeue? Akankah aneuk-aneuk Aceh nyoe udép singoh, yaitu bagaikan aneuk nyang hana adab, nyang reuloh moral? Seumike siat, seumike siat. Nyoe harapan geutanyoe mandum ureueng syik lôn, ya kan? Oke, kembali kepada haba fitnah akhir zaman. Fitnah akhir zaman itu beda je kan? Nyang meunoe Teungku kali ibi bantuan mandum, itanyong. Ka geupatéh lôn Tuhan ka? Ana Rabbuk, lôn Tuhan awak kah. Nyang barokon ka meulakée, nyoe keu lôn, lôn Tuhan. Nyang bi-bi ujeuen, lôn. Nyang peuék rudok, lôn. Nyan Teungku nyang ka lheueh-ka lheueh cok bantuan bak dajeue mandum patéh. Nyoe, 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 lôn patéh, lôn patéh. Jadi ka lheueh ngut péng jih sabab. Enteuk neueu ukeue Teungku, beuh, enteuk neueu ukeue. Ijak ureuëng tuha sidroe. Jak ureuëng tuha. Baik nyoe droeneuh Tuhan. Han ka patéh. Kon isi peuék reudôk lé barô kupatéh. Ureuëng tuha mumang. Teulat keunong péng bantuan meunan jih. Itunyok lé dajeue u langét. Reudôk, memang reudôk. Tapi neupeugah lé Rasulullah, itu bukan mendung sungguhan. Kon. Nyan adalah bala tentara Iblih yang diperintahkan Dajjal untuk membentangkan sayap mereka supaya mupadok cahya mata uroe. Sang-sang reudôk. Soe nyang patéh, kata Rasulullah, teusut iman bak tadong nyan, na'udzubillah, jeuet keu kafé. Ibeudôh ureuëng tuha laén. Meunyoe nyoe kah Tuhan, ci peutrok ujeuen, itunyok lé dajeue. Cit hi ujeuen, tapi neupeugah lé Rasulullah, itu bukan hujan. Nyan kencingnya bala tentara Iblih, itong ié. Untuk apa? Meyakinkan bagi umat manusia bahwa Dialah Tuhan yang sebenar. Ureuëng syiek lôn, soe nyang patéh, tetap teubiet daripada Islam, kata Rasulullah. Beudôh sidroe ureuëng tuha. Tuhan bisa menghidupkan dan mematikan manusia. Neuci peubeudôh ureuëng syiek lôn siat. Itunyok lé dajeue bak tanoh. Teuhah tanoh. Teubiet sidroe ureuëng tuha. Kôb hi ngon mak tanyoe. Kôb hi. Geupeugah haba lagée mak tanyoe, geutusoe nan tanyoe, abang tanyoe geutusoe nan, cit saban. Neupeugah lé Rasulullah, itu bukan keluarga kalian. Tapi nyan adalah Iblih nyang geuyue peurupa droe keupada keuluwarga gata. Hati-hati, fitnah Dajjal luar biasa. Teungoh peugah-peugah nyan, ureuëng mandum ka sujud teungku patéh. Peue nyang ipeugah lé dajeue patéh. Tiba-tiba ibeudôh sidroe aneuëk muda. Ibeudôh sidroe aneuëk muda, idong ikeue dajeue, ingieng ateueh dajeue kok treb. Ipeugah lé dajeue, "Peue ka eu teuke kah?" "Kong ku eu ka peugah droe keu Tuhan, tak gét-gét kon ku sang." "Han ka patéh keu Tuhan?" "Han." Icok geugajoe ureuëng syiek lôn jiplah aneuëk muda nyan teuplah dua. Teuplah dua. Meu'ah. Jipeuduek ngon geugajoe meunoe. Troh bak seulangkangan, nyoe jipriek dua lé dajeue. Prak! Putôh dua aneuëk muda nyoe, irhom bak mata uroe teubiet siblah, bak mata uroe lôb siblah, irhom tuboh aneuëk muda nyoe. Ikheun bak manusia watée nyan, ureuëng tuha, "Ka kapatéh lôn Tuhan, lôn jeuet kupeumaté ureuëng udeb." Nyan beutôi-beutôi cok bantuan meunoe, "Patéh!" Nyoe teungku. Óh lheueh nyan teungku, "Lôn biet Tuhan jeuet kupeuudeb lom ureuëng nyang ka maté." Jikeutép jaroe teungku lé dajeue. Bam! Ibalek lom tuboh nyang siblah bunoe, idong ikeue dajeue. Ikeutép lom ideh bak mata uroe lôb, ibalek lom tuboh aneuëk muda nyoe, meusapat lagée sot lom teungku, lagée phon bunoe, lagée hana keujadian. Ka, ikheun bak ureuëng mandum lé dajeue, "Nyang ka eu lôn, lôn Tuhan jeuet kupeuudeb ureuëng nyang ka maté, ka patéh, patéh." Aneuëk muda nyan ka udeb lagi teungku, ingieng di dajeue. "Kah kiban, ikée beusiploh goe teuk maté han kupatéh kah Tuhan, peue urusan?" Ikheun lé dajeue, "Kreueh that ulée kah goe, peue wadah kreueh han kupatéh?" Nyang kupatéh kah, kah adalah sesuatu yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fitnah paleng rayeuk akhé zaman, Al-Masihid Dajjal, nyang keu kah hai haram jadah. Beungéh that dajeue teungku. Nyoe teungku. Ikheun lé dajeue ka, biet-biet kah rupanya. Watée ineuk poh sigoe teuk teungku, han jeuet lé poh. Kenapa? Neupeugah lé Rasulullah, Allah tidak memberikan kesempatan kepada Dajjal dua kali. Tiga. Ureuëng syiek lôn, pakon lôn bahas peukara nyoe. Aneuëk muda nyang dong dikeue dajeue nyang meunentang Dajjal, umu jih dalam sirah Nabi takalon, neupeugah umu aneuëk muda nyan kisaran 15 atau 16 thon. Watée masa keujadian idong nyan teungku. Nanti, watée teubiet dajeue. Umu aneuëk muda nyan kisaran umu 15 atau 16 thon. Ka. Neupeugah lé Nabi ciri-ciri aneuëk muda nyoe, watée lahé jeuet jimarit, jeuet jipeugah haba layaknya orang dewasa, tapi hana le jipeugah haba, cuman sikrek sagai. Lagée nyan lahé teungku. Trok ureuëng nyan geger kan di daerah Qatar. Bahkan kejadiannya pastinya kita tidak paham, tapi yang meliput berita itu Qatar TV. Mungkin mantong tersimpan videonya di YouTube. Treb that kan, Teungku? Qatar TV nyan imé, Teungku, langsung disorot di kamera. di publik katanya. Kenapa? Sebagai pemberitahuan kepada umat Islam, bayi yang nantinya melawan Dajjal sudah lahir. Watée lahé bayi nyoe, jih cuman sikrek iteubiet kalimat, "Ana rajulu, ana rajulun sayaktuluni Dajjal." Sayalah seorang pemuda yang nantinya akan dibunuh oleh Dajjal. Óh lheueh nyan hanjeuet lé jimarit. Hanjeuet lé jimarit. Umu aneuk muda nyan seupakat ulama ureuëng syik lôn, meunyoe malam nyoe kisaran 12 thon atau 12 thon siteungoh. Padum thon teuk Teungku iteubiet dajeu, wallahu a'lam. Ureuëng syik lôn, dang-dang tapreh iteubiet dajeu, dajeu bos, bos fitnah akhé zameun nyoe. Dang-dang tapreh iteubiet dajeu, takalon iteubiet teuntra-teuntra dajeu Teungku. Awai takalon teuntra dajeu, aneuk buah dajeu ngon iteubiet dajeu. Man, kiban ciri-ciri Teungku, taneuk kalon aneuk buah dajeu, neupreh di bak beungoh pemilu Teungku. Beungoh pemilu, nyang iteubiet aneuk dajeu Teungku nyang bagi-bagi péng. Nyo. Nyang tok-tok pintu, nyang keuneuk buah jih nyan. Mulai jak bagi-bagi péng lam gampông. Bék hék-hék that neuturi Teungku. Ijak rata rumoh jak tok-tok pintu. Uri inong pun tanyong droeneuh. Barang kapoe inong kan? Nyoe malam pemilu Teungku, teungoh beungoh pemilu kan? Nyoe malam nyoe, ulée karéng dua boh Teungku. Bak! Uri inong, pakon bék teungeut, geupreh, aneuk buah dajeu that teuk trok. Preh likot pintu na. Hana mé-mé. That teuk geuteupeue nyan, lheueh seumayang suboh ka trok. Uri inong kok lé akai, geubuka pintu lé. Nyoe kan rahasia, nyoe hana karu-karu. Uri inong ulée mantong geuculok u luwa. Itanyong lé teuntra dajeu, "Horot." Ya, aneh patéh, ikei kalau kupasang CCTV nunggu muka kunoe peugah. Bak uri inong kop tajam atra nyoe. Geukheun lé uri inong nyoe. Kon horot, droeneuh horot kali nyoe. Hana rot, hana rot, kabeh tutôp. Ijok péng 100. Geukheun lé uri inong nyoe. Han lagot lé 100 masa Jokowi nyoe, Prabowo 200. Jok 200. Nyang bék tuwoe kartu nama na bak péng na, nyang coblos, coblos. Ka beureh beurangkat. Tutôp pintu lé uri inong. Peue na geuwéh? Hana, geupreh lom, na bri. Apa, pakon jeuet meunoe ka? Maka jih tatanyong bak awak nyoe, neupajoh 1000 droeneuh, ikei hai, ku hareuem 1000. Si asèe ék, saban si hareuem cit. Si uleue hareuem cit. 1000 si asèe, si uleue hareuem, nyang péng aneuk yatim haleue kong nyan na. Péng fakir miskin haleue, péng inong janda, péng-péng gob ka ureueng yum nyan haleue. Maka jih keu ureueng tu'ong kupiah ngon keu teumon le nyang hana patéh. Ya. Teuta deungoe ba-ba, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, roh keudéh. Teuta eumpeuen saboh pingan ngon bui dua geugeumuk inan. Ka jeuet ubah, ka jeuet ubah. Ha, ikei ata nama kuteupeu teungku han kuim, teuta han kuim. Hana pun nyang peue ureueng droeneuh. Kon nyang peusaleh-saleh droeneuh, karena meunyoe geutanyoe teungku, maaf, beuh, tanyoe teungku, geutanyoe, ha. Iji tapeusaleh droe deungon beulukat, ngon tumpo, ka item, item. Meunyoe ngon peue laén item tu. Item nak tadeungoe. Salah bak tadong teungku mantong iseuep ma teuligop. Nyoe hati-hati that. Nyoe adalah kekompakan droeneuh hai bangsa mulia. Ya, di mana pun kalian berada, neubangkét kali nyoe sigoe untuk neupeudong agama Allah. Ilôn hana pat laén neupeugah teungku. Teutap kali nyoe neubeudôh untuk neubantu agama. Meunyoe kon kali nyoe teungku neubeudôh, bahkan sama rata ureueng teungku kali nyoe geupajoh péng sogok. Neupreh trok bala Allah, neupreh, neupreh. Nyoe akan tateumé ék ayôn pri tang kali nyoe deh. Meurô ta-eu adat dah. Tateumé hana pun ngieng-ngieng teulông teungku. Ayôn pri mudah jih. Hanjeuet tayue piôh, meunyoe gohlom geupiôh lé Allah. Bisa jadi brat ju-ju kan? Kalian kan orang Pidie sudah pernah merasakan kan bagaimana dahsyatnya gempa Pidie Jaya kali. Jadi bék lé neulakée tanyoe. Mandum droeneuh hai para pemuda-pemuda Islam nyang neutem peugét perayaan Maulid Nabi, kalian bangkit kali ini. Peugét kelompok. Ha, lam gampông-gampông peugét. Nyoe droeneuh yaitu jaga lam sagoe nyoe, sagoe nyoe. Meunyoe meuteumé awak bagi-bagi péng beungoh pemilu, mat bak aki péh bak aspal. Beujeuet keu seujarah di Aceh. Nyoe kali nyoe. Dan kon han geutanyong teungku meutuah. Itanyoe bak taduek keu peumimpin sagai cot kreh dinan bak taék taduek inan. Keumaksiatan meurajalela di Aceh luar biasa. Bék neupike han geutanyong lé Allah. Pejabat pertama di Aceh, gubernur itu dipanggil, bupati. Ha, walaupun PJ geuh cit. Nyan dalam gampông, dalam gampông keuchik juga terlibat. Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, kaur pemerintahan, kaur agama, keupala duson, mandum droeneuh singoh akan neutanggong jaweueb di hadapan Allah. Pakon hana yö neusagai lé goe keu Allah? Peuraturan Allah hana lé, Teungku. Syariat agama Allah ka meunan-meunan di Aceh. Tanyoe mandum disibukkan deungon peureuté. Ngon peureuté seolah-olah yang haram bisa dihalalkan. Peue atra ka takeureuja, hai bansa? Sadarlah, sadarlah, wahai bansa lôn. Tanyoe ka ipeungeut nyoe. Ka tameulalée that tanyoe ateueh buet maksiet. Allah hana seunang, ureuëng syiek lôn, hana seunang. Meunyoe dubnoe ka tapeulaku di Aceh, han teuingat neuh keupada arwah para syuhada, para pahlawan-pahlawan Aceh. Bagaimana nantinya ketika kita berhadapan dengan mereka? Peue atra taneuk jaweueb, ayah? Peue taneuk jaweueb nyoe? Geumoe dum arwah-arwah syuhada geukalon peuganteuen aneuëk nanggroe uroe nyoe, ya Allah, ka jimeusaboh deungon program-program kafé, deungon peraturan-peraturan kafé. Pakon han lé, ya Allah, terlintas dalam pikiran mereka untuk tapeubeudôh syariat agama Islam di Aceh? Pakon mandum nyang na teuingat program gob dijalankan, sementara program Islam gohlom jalan di Aceh, gohlom, gohlom. Mai peugah keunan Teungku, watée meuteumé ureuëng-ureuëng nyang judi-judi, ureuëng meusum keunan icambuk, cambuk peubuet beubeutôi. Meunyoe neucambuk, cambuk beubeutôi. Ya, ini harapan kita kepada pemerintah Aceh untuk ke depannya. Ukeue nyoe, kalian hai dewan-dewan yang terpilih, yang menduduki Senayan ataupun dalam parlemen, tolong kalian suarakan tentang syariat agama Allah. Kanun-kanun Aceh beujalan. 20 thon ka tadamé, kana pemerintahan droe teuh di Aceh. Tang kenapa agama tidak jalan? Nyan neutanyong siat. Peue nyang duek-duek nyoe, ini kan tanda tanya ya. Kita patut bertanya, apakah memang ka talôb keunan bukai gantoe pikiran atau meugantoe? Itu tolong dijawab. Han bla-bla lé Teungku, seolah-olah lagée han jalan. Kanun-kanun Aceh hana jalan, syariat Islam lagée na droe ju meunan. Pakon meunoe Teungku meutuwah ka? Tanyoe keu agama han that galak teuh, tapi keu masalah nyang jitunyok keupada asoe pruet nyan tameulomba-lomba. Meulomba-lomba ju, cok ju Teungku. Nyang haleue neupeugét neubalek-balek huköm ju Teungku. Kon hana neutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Lôn yakin. Neukalon Teungku. Uroe nyoe neupeubiyeu ju maksiet Teungku. Bék neutham-tham, bék neupeugah teupeu Teungku lah. Bék neuba neuiem mantong. Dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq pun neupeugah, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Nyan ingat. Apabila droeneuh na keupiah muphom agama, droeneuh ka beunaung dalam pemerintahan, ketika terjadi konser kemaksiatan sogok menyogok, péng riba lam gampông udeb Teungku, rentenir udeb lam gampông. Kalian kan diam semua kan? Kalian yang punya kekuatan, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Yadih, yadun, kekuatan tangan kalian. Tapi kalian diam. Han neutem bantu lé agama Allah, neuiem. Ya droeneuh keu atasan. Yang Maha Atas kalian tidak pernah ingat. Han ya neuh. Tapi neuingat, neuingat. Judul, pangkat, titel kalian diganti oleh Allah Subhanahu wa Taala. As-sakitu anil haq syaitan akhras, geugantoe dengan titel syaitan akhras, yaitu syaitan bisu yang tidak berani menyampaikan kebenaran agama Allah Subhanahu wa Taala. Hai ureuëng syiek lôn, bukankah masa kehidupan ini semuanya ada batas? Mandum dia na batas. Nyang ka taduek-duek keu peumimpin, baik tingkat pusat, baik daerah ataupun kabupaten, kecamatan. Ureuëng syiek lôn, taingat that, nyoe bak lôn lakée tanggong jaweueb singoh. Maka ureuëng syiek lôn sabe lôn sampaikan, Pak Geuchik ngon Teungku Imum neuajak perangkat-perangkat desa. Kali nyoe jangan sampai terjadi money politik di desa kalian. Kemaksiatan lainnya, mesum. Ya, nyoe mesum jangan pandang bulu. Nyoe ka na lom di Aceh. Meunyoe teukeudi nyang mesum mantong ureuëng meulungkée bacut, nyan huköm biasa mantong, hana peue. Apakah ijih ureuëng peungaroh bacut? Neu-eu neupeugah lé Nabi, na pernah kejadian Teungku, meuteumé mesum tiga, inong bangsawan. Idrop, neudrop lé Saidina Umar ibn al-Khattab, neuba di hadapan Rasulullah. Kheun lé ureuëng nyoe bak jalan ini. Teungoh ba nyan bak jalan kheun lé para sahabat, "Nyoe bék brat that tacok hukuman jeuet, karena dia ini keturunan bangsawan, ureuëng terkenal, ureuëng nan-nan, bék brat-brat that." Nyan bak jalan. Ketika sampai di hadapan Rasulullah, peue neupeugah? Peue neupeugah Nabi? Hai, Islam tidak pandang bulu. Hana mau tahu, nyoe keuh inoe punca-punca geukirém bala beungéh Allah. Karena kalian memandang bulée, nyoe bulée-bulée timang bacut, bék teuga that huköm. Islam tidak demikian. Sama rata, ureuëng syiek lôn, huköm Islam itu ibarat rel kereta api. Beusoe ren nyan agama. Maka watée beusoe ren timang Teungku, supo rumoh keunong idéh. Rumoh pih na. Hanjeuet puét beusoe Teungku. Itanyoe uroe nyoe beusoe ren meunoe. Na rumoh inan saboh, puét beusoe mantong bék keunong rumoh. Mubalek keureuta apui Teungku. Hanjeuet. Ateueh nama meukaleueng ngon pu Teungku, ngon rumoh pinah rumoh. Karena nyoe agama. Agama paleng timang. Tanyoe tundok kepada agama. Kon agama jak tundok kepada peraturan kita, tidak. Nyoe keuh nyoe ka salah kaprah peraturan-peraturan di Aceh. Ka tapeugét ban-ban selera makan kita, keinginan kita. Enteuk watée Teungku ujong-ujong jih disudutkan oleh rakyat. Tapeugah ateueh rakyat hana ék kalon tanyoe. Maka keluarkanlah kebijakan-kebijakan yang menguntungkan agama. Rasulullah jameun pernah ditawarkan MoU, perdamaian pernah ditawarkan kepada Rasulullah. Sampai treun Qul ya ayyuhal kafirun, asbabun nuzulnya itu tolong kalian apa, cari. Kalian pelajari. Sigohlom treun ayat Qul ya ayyuhal kafirun, itu pernah ada tawaran kepada Rasulullah untuk peugét perdamaian. Jadi, tiep uroe Sabtu, uroe Jumat, kafé Yahudi seutôt Nabi Muhammad jak bak seumayang Jumat. Enteuk uroe Minggu Teungku, beudôh umat Muhammad mandum, ilakée teuk untuk jak keudéh bak seumayang nyan u gereja umpamanya kan. Turun ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Katakanlah kepada kafé-kafé nyan, neupeugah lé Allah keu ureuëng kafé, bahwa sesembahan mereka, "La a'budu ma ta'budun," ureuëng syiek lôn, "wala antum 'abiduna ma a'bud." Jelas dalam ayat. Tanyoe hanjeuet Teungku jeuet keu sesembahan mereka. Dan awaknyan pun hanjeuet iseumah peue nyang taseumah lé awak gata. Pakon? Iman gohlom na, kiban iseumah Allah. Gata pun hanjeuet jak seumah atra awaknyan. Geutham lam ayat nyan. Pakon? Nabi punya pertimbangan. Nyoe tawaran reuloh agama, nyoe meunoe kebijakan, hai para pemimpin. Setiap ingin mengeluarkan kebijakan, itu pemimpin seharusnya berpikir, kira-kira ngon kebijakan nyoe ék menyudutkan agama, ék merendahkan agama, ék tinggai agama, karena agamalah landasan utama. Ha? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama wal ard." Apabila lam saboh nanggroe ureuëng beutôi-beutôi geumeuiman beubeutôi, takwa beubeutôi kepada Allah, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah akan geucurahkan ubena nikmat nyang na di langét dan nikmat-nikmat nyang na lam tanoh. Neukalon uroe nyoe meusyeuhu lé idéh iteubiet méuh, idéh iteubiet minyeuk di Aceh. Nyoe padahai tanyoe kon sigoe-goe taho kirée-kirée han inoe. Lam seumayang na, idéh seumayang na. Tapi dubnoe geunikmat geubri lé Allah. Pakon lé ureuëng syiek lôn hana lé teumakot geutanyoe keupada Allah? Tanyoe lucu, keupeue yo teuh keu neuraka? Keu neuraka yo, keu Allah hana yo, mubalek nyoe. Seubeunarnya keu neuraka hana peureulée that yo, bahkan hana peureulée yo keu neuraka. Keu Allah. Seulagi geutanyoe teumakot keupada Allah, nyang geutham han takeureuja. Nyang geutham lé Allah han takeureuja, mandum geutanyoe tawadhu, ha, istiqamah, taibadat, zikir, ingat Allah, tapi pajan keunong neuraka? Karena neraka tempat orang berdosa. Tapi na sit lom nyang peugah Teungku, nyan sogok menyogok Teungku han desya Teungku, tapi tempat na neraka. Nyan bék neucontoh bahasa nyan. Bahasa bahaya nyan. Sogok menyogok tidak berdosa, tapi tempatnya di neraka. Karena kata Nabi, "Rasyi wal murtasyi finnar." Orang sogok dan terima sogok itu di neraka. Berarti tidak dosa. Keu mumang ureuëng peugah haba. Meunyoe hana desya, pakon teumpat lam neuraka? Neuraka nyan teumpat ureuëng meudesya. Maka neuraka teumpat peugleh desya, Teungku. Geutot. Tinggai seumayang, meudesya, tot. Pajoh hareuem, meudesya, tot. Sogok menyogok, berarti dosa, tot. Nyang keunong kalimat. Nyang yo, Teungku, watée takheun sogok menyogok hana desya, kreueh lidah, maté, murtad. Nauzubillah. Tajak peugah hana desya, horot hana desya. Maka ureuëng syiek lôn, semua itu butuh ilmu pengetahuan agama. Tanyoe udeb sementara di ateueh rhueng donya nyoe. Maka ubena na program-program Yahudi, Teungku, beu ék tabaca. Ha ék cit Teungku, bersatulah dengan para alim ulama. Mumat. Tatanyong Abu, nyoe kiban ka Abu nyoe. Nyan bék tadeungoe atra gob Teungku. Atra droe teuh teutap jalankan. Maka kita jalankan. Meunyoe kon, sabe-sabe dalam dipeubiyeu geutanyoe Teungku meutuah dengan program-program Yahudi. Kedepannya kita tidak tahu ada program apa lagi untuk Aceh. Ureuëng syik lôn, berhati-hatilah. Han ék tatanggong singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Udeb hanya sementara. Maka nyang peureulée taingat eunteuk di alam barzakh bagaimana. Kiban po treuk lôn jaweueb di alam barzakh. Nyoe mandum neuseumiké Teungku. Kon droen, teumasok lôn. Lôn juga singoh hana lôn teupeue jaweueb di hadapan Allah. Maka nyang lôn teupeue nyang untuk keselamatan iman aneuëk-aneuëk Aceh uroe nyoe perlu kita suarakan. Karena kepedulian kitalah hari ini, nantinya agama dan nanggroe bangsa mulia nyoe akan tapeujaroe bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyoe aneuëk miet cucu nyoe Teungku. Uroe nyoe tempatkan mereka di dayah. Untuk apa? Menimba akan ilmu pengetahuan agama. Pondasi mereka Teungku ka mubadat dengan iman dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe jeuet. Uroe nyoe neupeuleueh-peuleueh seutang ju, neupeuleueh-peuleueh jaroe ju. Teungku, siat teuk tanyoe tuha-tuha nyoe ka tawoe bak Allah. Neuingat siat perjuangan wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Allahummaghfir lahu. Beliau ureuëng kaya, Teungku. Wali ureuëng kaya, kôb jai péng. Tinggai di luwa nanggroe, Teungku. Bahkan di kedutaan Amerika, beliau punya jabatan, gaji rayeuk, Teungku. Pakon di masa tuha Teungku mantong geuneuk pike bagaimana naseb indatu, aneuëk cucoe indatu inoe lam nanggroe. Keupeue nyoe mandum? Peue na keudroe geuh? Tidak. Tanyoe siat teuk ka tawoe bak Allah. Aneuëk-aneuëk nyoe singoh nyang pangke Teungku, nyang angke nanggroe mulia nyoe. Meunyoe uroe nyoe han tatem keureuja geutanyoe, bagaimana naseb aneuëk-aneuëk nyoe singoh? Neusi pike siat mi, 5, 10, 15 thon nyang akan datang, apakah Aceh masih berstatus Serambi Mekah ataupun tidak? Nauzubillah. Ipeugah gob pane Teungku Serambi Mekah. Serambi Mekah kon hadiah gob Teungku. Dan bukan kalimat yang kita ciptakan sendiri, tidak. Pane Serambi Mekah tu? Beuneuteupeu droeneuh. Di Semenanjung Melayu tu, Melayu, di Arab Saudi tu, Saudi Arabia, diakui Aceh Serambi Mekah. Karena apa? Jameun tu, jameun. Jameun that-that. Hana teumpat laén meurunoe manasik haji, teutap jak keunoe u Aceh. Awak Melayu Teungku mandum. Maka diakui se-Asia Tenggara, Indonesia, Aceh. Aceh yang mempunyai populer nama Teungku. Bahkan akar keislaman Asia Tenggara itu peradaban Islam di Aceh. Hayeue Aceh. Maka ini tugas kita untuk menjaga. Mandum geutanyoe bertanggung jawab. Bék neupeuleueh Teungku. Droeneuh na sinyak, lôn na sinyak. Kiban mudeb aneuëk-aneuëk geutanyoe Teungku. Bék sampai Teungku, dayah-dayah nyang kana di Aceh, masjid-masjid nyang kana di Aceh, singoh orang lain yang mengambil peran. Nyoe yang kita takutkan. Icok peran, ipeutamong ju program nyoe. Meusti tatulak, misalnya saya pimpinan dayah kan, lôn pimpinan dayah. Ipeutamong program lé pemerintah umpama agak sedikit mubahu lah. Nyoe ka keuneuk kon, taneuk tulak hanjeuet Teungku. Pulom kan kita pernah membuat bangunan, itu dana yang disupport oleh pemerintah. Eunteuk itarek dana nyang ibantu nyan dari pane, dari pusat. Pusat dari pane, bak tanjok-tanjok ukeue-ukeue jih, yeh, ata kafé jok kok. Nyan pakri nyoe. Ilôn ka toh lôn teumike dari jinoe nyoe. Maka jih, lôn pernah cit uroe nyan balée lôn, bak telepon-phon lôn peudong balée, ipeugah, iyue peugét legalitas, supaya legal. Lôn tanyong, emang kalau status sekarang ilegal? Nyang peusijuek Abu Tu lôn peugah. Idin lôn teumubeut Abu Tu. Kenapa kalian berani peugah ilegal? Ilôn hai kuteumike, kalau harus melegalkan baru diakui, lôn hana peureulée. Sampai malam nyoe, lôn status dayah pribadi. Hana legal nyoe, hana ilegal nyoe, hana urusan ngon lôn. Lôn teken kontrak buka dayah ngon Allah, ngon Rasulullah, idin dari ulama Aceh lôn teumubeut. Nyan sagai tujuan. Ya teuh, asai ka meukumat-kumat Teungku, ujong-ujong jih singoh ka kon lé ngon seulaweuet, eunteuk watée peringatan-peringatan hari besar Islam, ka kon lé ngon seulaweuet, ka ngon peue laén Teungku, igantoe bacut, bacut. Teuneuk bantah that, dubna ka tateurimong bantuan, nyan semua akan dikaitkan satu hari nanti. Percaya atau tidak, terserah kalian. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, dalam perjalanan kehidupan kita manusia, semuanya nanti akan kita pertanggungjawabkan. Bék ilée leupah keudeh. Bék ilée u nanggroe akhirat, bék ilée. Peue cit alam barzakh na teumike. Hana ureuëng nyang hana teumakot keu alam barzakh. Hana. Ureuëng syik lôn, lôn tanyong bak droeneuh, na pernah teuingat droeneuh kiban maté? Watée lôn tanyong neujaweueb meusti ngat hi ureuëng udeb lah. Na tom teuingat neuh keu maté? Neutuoh kiban maté umi? Han tu'oh. Dak lôn han tu'oh, sabab gohlom pernah maté, kan meunan? Ulama itu ada yang menggambarkan, ini kepada kita semuanya, seluruh manusia yang kalon video nyoe. Memang kita teungoh tabayangkan, watée tajak bak ureuëng meuninggai kan, kiban geupeunyum, rasa bak gobnyan kiban. Tanyoe tangieng gobnyan ka maté. Kiban nyum maté, rasanya itu bagaimana? Maka ada seorang ulama itu menggambarkan. Geutanyoe kan pernah tameulumpoe, pernah. Nyoe nyang kayém-kayém pajoh-pajoh péng hareuem ka jeuet ingat. Nyoe, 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 biyeu bacut Teungku meutuah. Han glak, kreueh lidah teuh keuneuk maté, karena hareuem lom taut. Han tu'oh peugah haba meukeulideh-keulideh, Teungku, kreueh-kreueh cekang-cekang meunoe. Dang-dang maté meunoe, watée ka maté, nyang keumeudeh gambarannya. Tanyoe pernah tameulumpoe, pernah tameulumpoe. Rhot di cong kayée, Teungku, nauzubillah. Watée rhot karena ketakutan kan kita pejamkan mata kan, tapiet mata. Ban tableuet, ateueh kasô goe. Alèh nyan ilét lé pencuri, ilét lé burông. Pernah kita rasa ya? Nah, pernah meusingklik lagi ya. Teuh ta-ok-ok. Hai, hai, tu, tu, tu. Nyan lagée gambaran nyang teungoh neulumpoe nyan, Teungku. Saboh watée neulumpoe peue droeneuh? Droeneuh meuninggai, tanyoe meuninggai. Talumpoe nyoe, talumpoe. Ta-eu jasad geutanyoe ka geupeuéh inan. Ureuëng ka abéh geujak geuklik-klik, aneuëk-aneuëk tanyoe, lakoe tanyoe, nyoe lakoe berarti peurumoh, ka geuklik-klik inan. Dia tanonton, lumpoe sabab kan lumpoe kan. Nonton nyoe. Pokoknya makin treb, makin treb, Teungku. Tapi hana teuingat untuk taneuk pét mata lagée baroesa, hana teuingat tanyoe. Trok Teungku Imum lam lumpoe nyan. Ikheun lé Teungku Imum, "Nyoe taseumanoe ju beutajam. Ureuëng meunyoe ka maté ka geulakée kubu, mé ju bak teumpat peumandian, taseumanoe ju keudeh." Beuet ramé-ramé. Tanyoe nyang lumpoe peue? Ka seumanoe lôn goe. Lumpoe. Beuet seumanoe. Ingat keu seumanoe trok seuruan teuk dari langét. Ho ka gata aneuëk Adam, nyang barokon cangklak that tagrob, ho nyang seunang tapajoh peue nyang hawa, nyoe uroe nyoe ka trok masa gata dimandikan oleh orang lain. Nyan tadeungoe keudroe, Teungku. Adeueb seuruan nyan, adeueb teumakot. Ka teumakot nyang peurtama. Takalon droe teungoh seumanoe, Teungku. Watée geupeugrak-peugrak, kok sakét. Ideh peugrak kok sakét. Tapi dia hana teuingat keu maté, Teungku. Hana teuingat lom keu maté. Lheueh seumanoe, Teungku, mé bak teumpat peugafan. Balot ngon ija gafan. Trok seuruan. Ho ka gata hai aneuëk Adam, barokon han sép ngon péng-péng 2000, han sép ngon 50.000, tabloe pakaian nyang serba meuhai, walau deungon péng-péng hareuem ka peusapat kabloe bajée, uroe nyoe ka trok masa bajée gata icop lé gob, ipeusok lé gob. Teuka lom teumakot keudua seuruan. Lheueh geubalot ngon ija gafan, dia mantong tanonton droe nyoe, tanonton. Ka lheueh geubalot mandum tuwah, tuwah-tuwah, icom-com lé keuluwarga, balot mandum mé bak teumpat seumayang. Teungoh seumayang, Teungku, trok seuruan dari langét. Ho gata hai aneuëk Adam, barokon tacén keunoe tacén keudeh, tagrob keunoe tagrob keudeh, tuwoe teuh keupada peurintah Allah untuk menjalankan ibadah salat. Nyoe kheueh makna hasibu qabla an tuhasabu. Itonglah diri gata yoh gohlom trok masa peurhitungan. Sumbayang lé gata yoh gohlom trok gata isumbayang lé gob. Nyoe ka trok masa. Teumakot lom tanyoe. Ka lheueh sumbayang. Nyan teuh tanonton jasad. Geukheun lé Teungku Imum, "Cok, mé keudeh bak kubu." Trok bak kubu, Teungku, peutreun. Peutreun keudeh bak kubu. Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Mulai teuh bak watée nyan, rhon tanoh. Rhon tanoh. Nyan masalah azan bak kubu, Teungku. Azan bak kubu nyan hana sunnah. Sunnahnya itu tidak ada. Namun meunyoe ka ipeubuet, bék neutam, bék neukheun, Teungku. Hana sunnah. Teuma gob geucok rot kiasan, rot kias. Kiasnya bagaimana? Karena ulama pih geucok karena dasar lahé manusia trok u alam donya azan, watée tamong lom keudeh bak seut, Teungku, u alam barzakh, azan cit. Tapi meunyoe sunnah jih hana. Meunyoe hana tapeubuet hana peue. Itanyong lé gob, "Man Teungku meunyoe meuninggai droeneuh, meunyoe meuninggai lôn hana payah azan. Meunyoe meuninggai lôn, hana payah azan." Bah uroe nyoe meunyoe na ureuëng azan, bék cit neucela, bék neukheun sapeue, Teungku. Ureuëng nyoe geudong keudeh rot, rot geucok kiasan. Ka peutamong manyét lam kubu. Tôb. Lheueh geutôb, keunan trok Teungku nyang geusiram ie nyang Teungku meutuwah. Allah geupeurintahkan keupada malaikat, "Cok ruh jih culoe bak seut." Mangat iteupeue droe kon lé di alam donya, watée meuculok ruh nyan Teungku meutuah, treuk tanyoe. Baru teurasa, "Ya Allah, lôn kon bajée nyoe bunoe kutok," nyan baru teuthée. "Lôn kon bajée nyoe kok ka putéh meunoe, keu jeuet meuikat-ikat meunoe." Ureuëng inong teutab teuingat keupada lakoe. Sabab geuéh bunoe mantong ngon lakoe droe geuh. Lakoe bunoe geuéh mantong ngon inong droe. Nyoe neubayang, ayah, neubayang. Kon droeneuh mantong, lôn teuingat lôn. Watée trok bak masa nyoe Teungku meutuah. Nyan watée teuingat teuh. Ureuëng inong, "Ayah, ho suami lôn, suami lôn, bék neukeubah lôn sidroe." Hana soe meusu lé Teungku. Ureuëng inong hôi lakoe, lakoe hôi peurumoh, aneuëk hôi keudua orang tuanya. "Ayah, ayah, mak, mak, seupôt that, mak, neubantu neucok lôn, mak." Hana soe seuôt lé Teungku meutuah. Sambilan takalon di dinding-dinding geutanyoe nyoe tanoh, mubée tanoh Teungku meutuah. Iboh krot di sampéng nyan ka tathée Teungku. Baru teuingat geutanyoe teumpat lakée tulông keupada Allah. Nyoe keuh nyoe masa Teungku meutuah. Maka teriaklah geutanyoe dengan teriakan yang begitu keras. Geutanyoe tahôi Allah, "Ya Allah, ya Allah, neubantu lôn, ya Allah. Hana teumpat laén lôn lakée tulông. Ya Allah, neubi keuseumpatan lôn sigoe teuk, ya Allah, neupeuudeb." Han lé Teungku meutuah, nyang keu nyan maté ban biet. Tapi keu bunoe mantong tajalankan lumpoe, ureuëng syik lôn. Atra nyoe han meugeusé. Kenapa? "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Apabila troh ajal seseorang, han lé geupeutajam lé Allah, han lé geupeuteulat. Nyan tang nyan hidang geurungkhom. Coba bayangkan. Maka jih bék geurangsang that Teungku. Uroe nyoe Teungku, atra-atra gob, atra geutanyoe. Nyoe gob kon mandum, nyang nyoe cit tanyoe. Nyoe watée trok bak masa nyan. Apalagi kita kan sering membuat permusuhan, pertikaian, na barang-barang barô Teungku, beungéh ngon sesama droe di gampông, ka jeuet piôh. Neumeujroh-jroh sabe keudroe neuh, kareuna watée maté Teungku, keuluwarga droe hana nyang jeuet bèe bak droe sumir meusaboh, hana. Mandum jak bak Teungku, mandum peugah bak Teungku, nyan geuculok, geupeugleh keusucian, meu'ah. Untuk geupeusuci tanyoe meu'ah that-that. Geuculok aneuk jaroe lam punggong, geupeugleh, geupeusuci ma ngon yah geutanyoe. Nyoe geutanyoe, mana puléh neujak peugét peurpeucahan lam masyarakat. Tameujroh-jroh, uroe nyoe maté tanyoe bantu gob. Maté gob tajak tanyoe tabantu, nyoe meunoe ajaran Islam. Nyoe uroe nyoe Teungku. Meuseu di gampông piléh Teungku Imum barô. Teungku Imum awai hana jak lé meunasah nyan. Nyang na ka nyang ka Israel ka tamong u Aceh. Piléh imum syik barô, imum syik barô bak masjid kan. Nyan imum syik awai kana hana lé duek inan, han geujak lé masjid nyan, geujak masjid laén. Jeuet keu ureueng nyan. Piléh keuchik barô, watèe na keuchik barô, keuchik awai ka beungèh ngon keuchik barô. Soe po Israel ka keunoe nyoe. Nyang hai kuteumikir lé pane akai. Maka jih tanyoe-tanyoe nyang punya akal, utak mantong utak Islam Teungku, mari sama-sama kita bersihkan pertikaian nyoe. Bèk na lé permusuhan. Tatem goe mengenang yaitu kiprah perjalanan dakwah Nabi, perjuangan Nabi itu bagaimana. Pakon cit tanyoe mengaku kepada umat Nabi tapi akai lagèe Abu Lahab. Neuingat ya, neuingat mandum teuh sama, mandum sama. Ya, tidak mengecuali. Nyoe bacut teuk himbauan kepada panitia-panitia masjid di mana pun kalian berada. Ya, ka lheueh lôn pantau, bèk na lé keributan watèe sembahyang nyoe. Itu kan ada pernyataan bahwanya, bah awak aneuk miet ijak u masjid dak karu-karu bacut Teungku, yang penting mereka tahu tempat mereka itu masjid. Beutôi, nyan hana salah. Tapi droeneuh panitia masjid, Teungku, neupakai utak cit, neupakai utak. Karu aneuk miet gadôh konsen, gadôh khusyuk ureueng seumayang. Mangkiban tapeugöt meunyoe seumayang Jumat, Teungku, karu that aneuk miet, soe keuneuk jaga? Awak droeneuh panitia na roh péng, na roh pajoh péng gaji teumeujid, teumeujid digaji droeneuh. Peurumoh-peurumoh droeneuh nyang hana mén, nyang hana halangan. Neuyue jak neuyue mat kayèe sikrek neuyue jaga aneuk miet kon jeuet. Nyoe rata seumeujid teuseumayang Jumat tu teutap na aneuk miet karu likot. Hana soe leurai tanyoe, hana soe seuleusaikan peukara nyoe. Tiep seumeujid Teungku teutap kacau. Nyoe tanyoe ditugaskan kepada kalian para panitia, bèk enteuk hai neu'ut-ut péng gaji mantong pih kan hana buet, nyang beuna buet lah. Peugah bak peurumoh-peurumoh droeneuh, ngon péng nyan kon pernah neubloe breueh tika aneuk peurumoh kan? Yue jak peurumoh that yue jaga watèe seumayang Jumat. Karena ureueng inong hana wajéb Jumat. Tanyoe meunyoe tajaga reuloh. Hanjeuet seumayang Jumat, seumayang sidroe Teungku hanjeuet. Jih tetap berjamaah dan dicukupkan dengan ahli Jumat. Itu peraturan Islam. Maka ini dibebankan kepada panitia-panitia yang jeuet keu panitia masjid. Bèk meunan-meunan mantong, payah taseumiké. Nyoe bagaimana untuk menjaga khusyuk ureuëng ibadat dalam masjid. Maka peugét penjagaan aneuk-aneuk miet nyoe likot. Nyang meunan harapan geutanyoe, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Neuingat mi, lagée nyan maté geutanyoe mi, nyang taharapkan ialah beujeuet taseuôt pertanyaan Mungkar Nakir. Itu yang pertama. Ureuëng yo teungku. Hana ureuëng nyang hana yo keu barzakh. Dan lam kubu kiban cara beumeusyahaya. Dalam kitab Sirus meuteumé teungku, i dalam. Jilid 3, rot 12 wie, i dalam. Nyang inan geupeugah, meunyoe ureuëng peureulée keu mudeb lampu beumeusyahaya lam kubu teungku, óh lheueh nyan beujeuet tajaweueb Mungkar Nakir, bék tuwoe-tuwoe teungku, Nabi neusampaikan kepada para sahabat dan kepada geutanyoe, masa teungoh taudeb teungku beukayém tabaca Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an lah eunteuk nyang peupeungeuh kubu geutanyoe. Bahkan Nabi neupeugah teungku, carilah di dalam Al-Qur'an surat yang terdiri dari 30 ayat. Saboh surat terdiri dari 30 ayat. Dalam kitab tafsir neupeugah lé ulama mufassirin bahwa yang dimaksud oleh Rasulullah itu tertuju kepada surat Al-Muluk. Baca surat Al-Muluk teungku. Surat Al-Muluk tabaca. Nyan teungoh tapeugah nyan, keubeutulan na sidroe ureuëng tuha geuikot majeulis taklim, geudeungoe. Iyo tanyoe, hana ureuëng hana yo di malam pertama. Ummi, bék reutak geutanyoe, bék reutak geutanyoe. Aneuk Nabi Fatimah, Fatimah binti Rasul, nyang neupeunikah deungon Saidina Ali karamallahu wajhah. Dikala sakét droeneuh nyan teungoh sukreut teungku, Fatimah neuwasiet bak Saidina Ali, "Wahai suami lôn, meunyoe lôn meuninggai, keutika jasad lôn ka neupeutamong lam kubu, droeneuh bék ilée neuwoe. Ka lheueh meutôb tanoh mandum, droeneuh bék neuwoe." Neutanyong lé Saidina Ali, "Pakon, ya?" "Neubeuet, neubaca padum-padum krek ayat suci Al-Qur'an bak ulée kubu lôn." Aneuk Nabi. Apalagi geutanyoe teungku meutuah. Nyoe kheueh maka teungku uroe nyoe maka ureuëng meuninggai na beuet bak kubu. Pakon? Untuk nyak teunang geutanyoe, han teumakot teungku, han histeris geutanyoe watée menghadapi proses-proses barzakh. Beuet bak kubu. Teuma beuet bak kubu pih uroe nyoe teungku ka mulai request kan? Itanyong lé ureuëng po rumoh. "Teungku, peue ie tabloe malam nyoe, ie kupi peue ie teh?" "Espresso mantong." Nyang aneuk batée takirém keunan. Hanjeuet lagée nyan teungku. Hai sigoe-goe jeuet kan, sigoe-goe hawa. Sabab teungku kan, brat tabeuet bak kubu teungku, brat. Hana patéh neutés. Teuh hana buet neumé Quran, tabeuet bék neumé Quran, jak droe mantong lam kubu nyoe kiban. Meunyoe tabeuet seumeujid, si ka mangat ju kan, ban taduek. Si hana payah taeu-eu uneuen droeneuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hana payah taeu-eu uneuen ko. Bak jrat tabeuet. Gohlom a'udzubillah ka keudeh jih lé. Trok nyoe. Cit nyoe. Nyan cit macam-macam tu nyan. Tinggai tabeuet teungku. Nyang pusu lom. Payah tapeubutoh Quran lé. Nak cit yo, makanya beuet kubu brat, tapi bék request lah. Kita lihat, oh, ini keluarganya orang kurang mampu, kita bantu. Tanyoe na geubri iéleumé lé Allah, tabantu rot segi nyan teungku. Peue-peue nyang na mampu neubloe. Oh, na mampu droeneuh neubloe espresso, neubloe, hana neuiték. Meunyoe hana ie putéh pih jeuet. Kenapa? Karena kan di jalan yang lain, di sisi lain, kita kan digaji, ibayeue teungku nyan. Ha? Dan nyan tergantung geutanyoe. Meunyoe emang tanyoe sanggob dumnoe, ka keu dumnoe. Oh, meunyoe geulakée kureueng, han sanggob, han tatem, ka keu hana bupu. Berarti hana tem bak kebaikan geutanyoe, taneuk ba diri geutanyoe bak jalan kebaikan. Oh, teungku, murah that. Bék na murah ngon meuhai dalam perkara agama, teungku. Bék. Demikian masalah tulak kafarah kan sabe lôn peugah. Sekarang sedang dipersoalkan di Aceh ngon gara-gara dakwah lôn ka meusyuhu. Na cit tupée-tupée saboh dua nyan teungku cit hana seunang, saya tapeugah deungon nyang mita dalil nyang uroe malam minta dia untuk pijatuh nyoe. Kupeugah ilôn, tulak kafarah nyan kon hanjeuet lôn peugah. Tapi bék neumeubisnis, muphom bahasa. Bék keupiah ateueh ulée utak keudeh bak teuôt, bék. Utak mantong bak ulée neuseuôn keupiah beumuto beucu maksud lôn. Tulak kafarah tulak aju, tapi jangan kalian jadikan ini sebagai ajang bisnis. Hora teungku deuh bisnis. Hai ureuëng gasien, ureuëng gasien watée geutanyoe bak geutanyoe tajeuet peugah 30 boh sak breueh teungku. Mangkon bisnis nyan. 30 boh sak Teungku leuen, kali 210 saboh sak, kali dah. Na ureuëng gasien di daerah lôn Teungku, gohlom 7 uroe yah geuh ka lheueh geujak peugala tanoh Teungku. Buet tapeubuet nyan. Na geuyue lam agama nyan. Lakée ubé-bé ék neukeureuja, meunyoe ék neukeureuja, neuyue kirém bak lôn limong boh sak jeuet lôn keureuja Teungku. Nyoe Teungku, nyoe ka dige Teungku. Sabab ipeugah salah talôn peugah. Ilôn kupeugah kon salah, tapi bék tadeugon ulée ureuëng gasien. Ka neukalon sistem peumeurentahan uroe nyoe igilo ulée ureuëng gasien. Tanyoe rot jalur agama pun tagilo cit. Hôi jak rakyat. Basoe neumeungadu rakyat. Nyoe bék na geuyoe ureuëng syiek lôn bék. Oh nyoe jeuet kubantu lôn na geubri iéleumé lé Allah. Kubantu. Bantu ureuëng-ureuëng gasien. Oh, keunong sigoe-goe Teungku nyang meuninggai soe, na toko breueh geuh nyan 54. Neulakée meusaboh tronton pajoh keudroe hana meudalée. Jika na tasesuaikan, ta-eu ureuëng cit bak lampôh keuh, ureuëng gasien Teungku, apa salahnya kita bantu mereka? Karena ngon doa-doa geuh nyan di tanyoe meurumpok iéleumé bak Allah, kan meunan jalur Islam. Maka jih tingkah-tingkah kita itu maunya bisa menarik ureuëng-ureuëng di luar Islam untuk masuk Islam. Nyan tugas. Neukalon bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering lôn peugah. Di pasar Madinah, di pasar Madinah, na sidroe ureuëng tuha, cukup tuha. Buet geumagun-magun, geumeukat, geumé barang. Phon na geujak meukat droe keunan, kon. Asai lewat ureuëng geuhôi, ayak keunoe. Nèk lôn hana lôn mubloe, kon mubloe, keunoe kajak lé kupeugah. Na ka deungoe-deungoe nan Muhammad inoe? Na nèk, kupeugah bak kah, bu, kupeugah bak kah. Hati-hati Muhammad nyan, hati-hati that nyan, nyan racun nyan, bahaya that nyan, itarék keu peungaroh. Hati-hati bèk toe-toe ngon Muhammad nyan, beuh. Inèk budok nyoe kon geumeukat, gob geujak peubrôk. Ubena ureuëng mandum geuhôi, kon geumeukat. Teurakhir nunggu. Troh sidroe aneuk muda keunan ka seupôt, ka seupôt. Ka keuneuk woe, ureuëng ka abéh gulong lapak, ka abéh jak woe mandum. Geuhôi lé nèk nyan aneuk muda keunoe, "Yak, yak, beugét-gét that ngon Muhammad nyan beuh, kupeugah bak gata beuh. Muhammad nyan bahaya that nyan. Nyan imé fitnah jih. Ipeugah salah gob seumbah-seumbah nyoe salah. Nyang beutôi Tuhan nyang ipeugah lé Muhammad nyan. Nyoe kupeugah bak gata, gata nyan ureuëng lagak. Bèk teupèh-teupèh teungoh Muhammad. Tajak beujiôh-jiôh. Asai ka tadeungoe nan Muhammad, jak beujiôh." Lewat jiôh aneuk muda bunoe. Na siat nunggu, mami nyoe geupeusaneut-peusaneut barang geunak puwoe, geunak puwoe barang nyoe kan. Geubalek lom aneuk muda bunoe, "Mami, hana neuwoe droen, reuncana lôn neuk woe aneuk muda. Teuma nyoe barang soe puwoe?" "Biasa lôn lakèe bantu bak gob. Nyoe awak nyoe ka abéh iwoe mandum, idong hana ngon lôn woe." Kheun lé aneuk muda bunoe, "Jeuet lôn bantu, Mami?" "Boh jeuet cit. Memang bak hi gata ureuëng gét neuh. Maka lôn peuingat di gata bèk toe-toe ngon Muhammad neuh beuh." "Gét," kheun aneuk muda bunoe. Geucok teuk lé aneuk muda nyan barang mami bunoe, geupeuduek teukuk. Ka? Geumat jaroe mami nyan, ba teuk. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Mami, rumoh droeneuh pat?" "Berarti abéh lampôh nyoe," ini bahasa kita ya, "meurumpok saboh bukét nyang cukup manyang. Ék teuk ateueh bukét nyan, trok ateueh bukét, treun lom sigoe teuk keudeh, barô meurumpok ngon rumoh lôn." Ka. Jak teuk aneuk muda bunoe, mat teuk. Dalam perjalanan, mami nyoe pép-pép sabé. "Nyak, peugah-peugah hati-hati that, kah gét that ureuëng nyoe ka tem bantu-bantu ureuëng. Maka kupeugah bak droe, hati-hati that Muhammad nyan, nyan ipeungaroh kah singoh." Sampai trok watèe cot keudeh ata tasot sabé. Trok watèe cot, geutanyong lé aneuk muda bunoe, "Mami, pat rumoh droen?" "Weh, pat iyup jih." "Aneuk muda, ka jeuet ék noe mantong. Teuma teuk kiban cara neutreun?" "Biasa jih meunyoe hana lé ngon lôn, lôn gulé barang dari ateueh nyoe, lôn gulé u yup, anteuk lôn eu bacut-bacut keudeh u yup." Di aneuk muda bunoe han sampai até, maka ditawarkan kembali, kheun aneuk muda nyoe, "Mami, bah lôn intat mantong keudeh, bahaya droeneuh ureuëng tuha, toh barang keunoe." Peuduek ateueh kok lom, jak mami keunoe, peutreun teuk u yup keudeh, sampai trok ukeue rumoh mami tuha nyan. Watèe trok keunan nunggu, kon terima kasih, kon terima kasih. Hai aneuk muda, gét akai droe keuh, beugét-gét that ngon Muhammad, ata sot lom. "Gét, gét, gét. Nyoe meunan mami lôn lakèe idin mami." "Gét nyak gét. Lakèe idin." Teuingat mami nyoe, mulia that aneuk muda nyan. Mudah-mudahan singoh watèe lôn meukat keudeh u Madinah meurumpok lom ngon aneuk muda nyan. "Eh, namanya siapa? Lôn tuwoe kutanyong." Kheun lé mami nyoe, "Ai, aneuk muda, dek, keunoe yak, keunoe lé." Geuda lom. Tanyong lé mami nyoe, "Sebenarnya "Siapa namamu, Nak? Soe nan gata?" Kadang-kadang teungoh watée lôn meukat kan, peue-peue na leubeh kadang lôn neuk bi keu droeneuh. Lôn tanyong droeneuh, nan nyang itu soe lé ureuëng soe? Kheun aneuëk muda nyoe, "Lôn nèk Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasul Allah, lôn kheueh utusan Allah di akhir zaman, penutup daripada sekalian nabi." Imam nyoe teudong nafah. Itée goe pakon teupeue teungku teudong nafah? Hai, watée teudong meunan hana teubiet nafah, hai. Dong. Ka keuh ban teudong nyan neukheun lé aneuëk muda nyoe, lé Nabi geutanyoe. "Mami, ya, engkaukah Muhammad nyang lôn hina dari bunoe?" "Nyo, Mami." "Han beungéh gata?" "Lôn geu-utus bukan untuk beungéh, bukan untuk melaknat, melainkan rahmatan lil alamin." Geuklik mami nyan. "Hai meutuwah, hai mulia that gata, wajar patôt gata itu menjadi pesuruh Allah. Beutôi gata meutuwah, oh, beutôi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Neuk Muhammad, tatueng iman lôn, tameungadu bak Allah, tapeugah bak Allah, tatueng Islam lôn. Lôn beumeuiman, lôn meuiman keu Allah dan keu gata. Tabimbing lôn dalam Islam." Ureuëng syik lôn, inilah akhlak Rasulullah. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Nyoe cerminan kepada kita-kita hari ini yang mengaku sebagai penyambung risalah daripada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geubri iéleumé lé Allah, ka meulai taseuôn kupiah, ka meulai tapakai rida, sampaikan kebenaran, ajak umat manusia kepada jalan yang benar. Bék lé jeuet geutanyoe sebagai tim provokasi pemecah belah umat. Nyoe ingat, karena geutanyoe rayeuk that tantangan. Ngon tingkah geutanyoe bék sampai ureuëng nyang na di dalam Islam iplueng u luwa kafé. Nabi, kemuliaan beliau, kafé itamong Islam. Maka geutanyoe uroe nyoe teungku, na ureuëng Islam sendiri nyang han ék geuteumike lé tingkah geutanyoe. Ngon cara teumike tanyoe, seolah-olah meunoe ajaran Islam. Padahal ini semua sudah kita putar balikkan. Ka tasetel sesuai pikiran dan selera kita. Apa tidak ingat? Nantinya apa yang mau kita jawab? Barzakh. Kembali ureuëng syik lôn. Maka kembali neupeugah lé Nabi geutanyoe, paleng rayeuk fitnah teungku, masa udeb dajeue. Keudua, meurumpok keu alam barzakh. Itulah fitnah barzakh neupeugah lé Nabi. Ureuëng syik lôn. Saboh uroe Siti Aisyah radhiyallahu anha teungoh neuduek-duek i rumoh nyang meunoe. Neucop rumoh Nabi teungku hana lampu lagée nyoe, hana panyöt, obor ya, obor. Panyöt. Abéh minyeuk karena Nabi hana stok, hana stok untuk kubah keu minggu keuh hana. Bebena pakai. Aisyah teungoh neuduek mi leubeh kureueng ya. Teungoh neucop bajée Nabi nyang beukah. Nyang meunoe neucop. Teungoh neucop-cop teungku, tiba-tiba leuen panyöt. Watée leuen panyöt nyan, rhot jarôm mi. Rhot jarôm keudeh. Han deuh neukalon. Tiba-tiba Nabi neuwoe, neudong bak pintoe rumoh. Cahaya nyang teupancar bak wajah Nabi teungku, deuh sampai jarôm nyang halôh, deuh. Neucok lé Aisyah. Neukalon wajah Nabi agak sedikit leumoh. Aisyah teungoh neuduek, neubeudôh, "Ya Rasul, leumoh that wajah droeneuh. Hék, neujak peugah agama Allah. Ya Rasulullah, neuduek, ya Rasulullah, neuduek." Nyan neuduek Aisyah. Lheueh neuduek Nabi, siat neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, neupeurubah ulée keunoe." Neugusok-gusok lé Aisyah. Watée neukalon wajah Rasulullah ureuëng syik lôn, teuingat geuh, ya geutakot desya ngon lakoe, sabab fitnah barzakh. Tanyoe ureuëng inong beuteuingat ureuëng syik lôn, teuingat keu suami. Watée ya keu barzakh Aisyah, iteubiet ie mata rhot ateueh mieng mulia Rasulullah. Jaga Rasulullah, neuduek. Neutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, peue na salah marit? Peue putra na salah tutoe lôn? Tingkah lôn sampai membuat engkau menangis?" Neupeugah lé Aisyah, "Ya Rasulullah, kon. Lôn yo that salah ngon droeneuh, ya Rasulullah. Bék jeuet lôn inong nyang durhaka, han lôn tuoh peuglah teungoh di alam barzakh." Neupeugah lé Nabi, "Paleng teumakot teusingoh fitnah barzakh." Maka deungon cerita-cerita nyan ureuëng syik lôn, sampai keupada neucukot lé Nabi, itulah nyang tacukot bunoe di hadapan para sahabat, neupeugah lé Nabi. Carilah saboh mantong ayat suci Al-Quran, satu surat yang terdiri dari 30 ayat, itulah yang dapat menyelamatkan kalian di alam barzakh. Ka mupat sumber, kita lanjutkan. Dalam kitab tafsir neukisahkan, Ureueng inong tuha geujak beuet Teungku, teuh geujak beuet geudeungoe. Teuingat geuh ureueng inong tuha nyoe, tanyoe ka tuha, kadang siat teuk meuninggai, peugötlah peusiapan. Lôn keuluwarga mandum lôn peugah mi, keuluwarga. Lôn print surat Al-Muluk ubé nyoe, lôn jok siôn sapo, baca, baca. Nyoe keuh hana pat laén taneuk lakée tulông keu beumeutuwah. Ureueng inong tuha bunoe, yakin geuh, brat that yakin, geuwoe u rumoh geutueng seumayang geubaca ju. Malam geubaca, lheueh seumayang suboh geubaca surah Al-Muluk, malam singoh lheueh Isya geubaca, lheueh seumayang suboh geubaca lom, malam singoh teungoh malam hai tem teungeut geucok surah Al-Muluk. Lagée-lagée ka teupanggil gobnyan memang geuneuk woe bak Allah. Malam keu lhée teungku, keubit-keubit, hana angén, hana ujeuen, hana sakét, meuninggai gobnyan geuwoe bak Allah ureueng syik lôn. Proseslah fardu kifayah. Malam pertama, malam pertama itu neumeulumpoe lé ulama nyang udeb lam gampông nyan. Peue neulumpoe ureueng syik lôn? Watée jeunazah nyoe keunoe neungieng mi, meunyoe barat keudeh, berarti jeunazah tanyoe meunoe keudeh. Lheueh geutôb mandum, troh sidroe malaikat. Peue nan? Ka meuninggai. Kiban? Teungoh taceurita ureueng meuninggai, nyoe pat ka meuninggai. Soe nan malaikat nyan? Na laén? Neujaweueb ju, tanyoe teungoh tabeuet mi geubi pahala droeneuh hana uku. Nyang manyét-manyét laén nyoe lheueh jeuet geupeugah haba lom teuk tewoh na teupeue sigat. Peue malaikat phon troh? Peue singieng-ngieng tiloi droe, dan ngieng hana serius meunan ureueng beu-o teuh. Bèk neumat HP, HP Xiaomi bèk neumat, enteuk neumat Xiaomi, Xiaomi nyoe. Nyoe. Meunyoe teungoh peugah haba bèk lé neumat HP kan. Meunyoe neuneuk kamera jeuet, tapi beugleh. Bèk ngon HP Xiaomi kan. Sabab meunyoe ngon HP Xiaomi pike lé awak nyoe untuk meunoe na goe mantong awak Rohingya bak droe teuh. Nyang meuramah droe ku. Soe malaikat phon trok di alam barzakh? Toh? Phon that trok mi, malaikat Ruman. Nyan nyang phon trok ilèe. Gohlom trok Mungkar Nakir, Ruman phon trok. Tugas Ruman geubi saleuem. Tanyoe teungoh taéh kan? Kan mantong taéh nyoe, geupeubeudôh lah lé malaikat Ruman. Taéh tanyoe taéh teuh malaikat kan? Kheun lé malaikat, "Nyoe lôn malaikat Ruman geuutus lé Allah. Ci tuléh ubena amal perbuatan nyang pernah takeureuja idéh di alam donya. Ureueng syik lôn, nyoe hinoe phon tanyoe teumuléh di alam barzakh." Tatanyong bak malaikat, "Pat lôn tuléh malaikat?" Geupriek ija kafan bak tuboh tanyoe geupriek. Cok. Man ngon peue lôn tuléh, aneuk jaroe. Jari telunjukmu sebagai pena, tuléh. Man daweuet, daweuet i babah kah nyan cok tuléh. Nyoe tantangan mandum, teumasuk lôn. Geutanyoe mandum nyoe. Tuléh teuk mim dua. Segala perbuatan nyang nilainya kebaikan lah. Tuléh mandum dia. Na tameuseudeukah 2000, tuléh. Nyan dua tu, tuléh. Sabab seudeukah mangat that ôn 2000 nyan. Meunyoe na balek 1000 pih jeuet. Nyang lucu ureueng seudeukah uroe Jumat, kana celeng, celeng kana ruhueng meunan nyan. Teugeutiek ôn 5000, geucok péng balek inan 4000. Akibat ni pikiran, na balek inan cok. Itong-itong that. Jadi ureueng syik lôn. Nyan lé geupeubeudôh lé nyan, ka lheueh tatuléh nyan. Tuléh, tuléh, tuléh. Na cit nyang han tajeuet tuléh geupeugah. Na pernah tateunak keuchik sigoe. Na, nyang han tajeuet tuléh beuneupatéh lôn. Tateunak ureueng-ureueng tuha tu, hana seunang tateunak nyan jituléh nyan. Jadi teudong ni jaroe. Keu lé malaikat na ka tuléh lé kau. Engke, hai, peue nyang keu lé? Hai, yo lôn keu Keu droeneuh pih na bacut, keu Allah dia ya. Hinoe ya kah? Ijeh meutingak keutan. Tuléh. Nyang keu tuléh, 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 tuléh. Tuléh, nyang keu jah hana phon ya preman-preman droeneuh, neupreh di. Hinoe jeuet neugeureuntak gob, neupreh geureuntak malaikat idéh teungoh. Tuléh di mandum. Lheueh tatuléh mandum nyang geucok geupeugöt keu kalong geugeulat bak takue tanyoe, geulakée idin malaikat. Assalamualaikum, beurangkat. Keupeue geupeukalong teungku, nyoe keuh nyoe alamat. Ho taneuk jak kiban keujadian, kiban keuadaan tanyoe eunteuk, peue keunong glueng, peue keunong rahmat, nyoe hinoe, nyoe alamat. Lheueh geubeurangkat teungku meutuah ureueng syik nyang berbahagia, barô trok Mungkar Nakir. Ini kita ceritakan ureueng tuha nyang beuet surat Al-Muluk bunoe. Ka lheueh geutuléh mandum ka bèrèh, karena gobnyan ureueng taat, ureueng ibadat kan. Trok teuk Mungkar Nakir, ureueng syik lôn. Nyoe lôn boh contoh. Nyoe teuntang nyoe. Nyoe, teuntang nyoe, nyoe ureueng tuha di alam barzakh bunoe. Trok Mungkar Nakir hinoe. Bang Geudong dua lé geubi saleuem, "Man rabbuka?" Nyan hana peue laén, teutap man rabbuka. Tiba-tiba keajaiban itu datang. Datang satu keajaiban seperti cahaya. Cahaya, Teungku. Meukaleueng paih ikeue. Hinoe ureueng inong nyan, ikeue ureueng inong tuha nyan, hinoe teudong cahaya saboh. Hinoe Mungkar Nakir. Ka meukaleueng. Geukheun lé malaikat Mungkar, geusé keudéh. Tunyok lom, "Man rabbuka?" Cahaya bunoe, nyoe kan padang oh. Mungkar Nakir ka geusé keudéh. Cahaya bunoe geusé keunoe. Kheun lé Mungkar, geusé lom keunoe. Geusé tanyoe keudéh bacut teuk. Geusé keudéh. Tanyong lom, "Man rabbuka?" Geusé lom keunoe. Pokok jih han geurumpok kalon lé ureueng inong nyoe. Geukheun lé Mungkar Nakir, "Soe lé gata nyoe? Ka hana peureulée tatusoe-soe lôn. Pokok jih ureueng droeneuh tugas geubri lé Allah, geuyue tanyong bak mami nyoe kan? Nyoe, meunyoe meurusan ngon mami nyan, meurusan ngon lôn. Nyan, nyoe lam kitab mi meutuah. Nanti tanyakan kepada guru-guru kalian, bak gurée-gurée tanyoe, na hana kisah nyoe, kuat lôn peuna-peuna." Geukaleueng lôn. Geupeugah lé Mungkar Nakir, "Saya kan tidak punya urusan dengan anda. Lôn tugas, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lôn teutugas lé Allah, kupeukeureuja. Peue tugas? Geuyue tanyong. Nyang keu ureueng laén, keu mami nyoe hanjeuet. Urusan lôn, lôn tanggong jaweueb inoe mami nyoe." Geukheun lé Mungkar, "Gawat that gurée nyoe, keuji meunoe ka keujadian nyoe." Geukheun lé Nakir, "Ini ketentuan Allah. Saya mengadu bak Allah mantong." Geutanyoe, neupeugah lé Allah peue bak Mungkar Nakir, "Wahai malaikat lôn, gata kerjakan tugas gata. Cahaya yang berada di depanmu itu adalah kalamku, Al-Muluk." Subhanallah, keduanya berucap, lalu geulakée idin. Hana peue that lanjut, karena memang geujaga. Geubeurangkat Mungkar Nakir, hana soalan kubu nèk bunoe nyan. Nèk tuha nyoe geukalon ateueh cahaya nyan kôb treb. Geubalek cahaya nyan. "Mami, nan turi lôn? Hana, soe gata? Mami han turi lôn, Mami?" "Hana." "Hai Mami, di peunghujong keuhidupan droeneuh di alam donya, sigohlom neuwoe bak Allah, sigohlom neutamong keunoe, ingat tidak? Han mangat éh droeneuh teungoh malam meunyoe gohlom neubaca lôn. Beungoh lheueh seumayang suboh, han paih droeneuh berjalan ke mana pun, yoh gohlom neubaca lôn. Sering engkau itu menjadikan aku ini sebagai sahabatmu di alam dunia. Ingat tidak?" Teuingat geuh mami nyan. "Al-Muluk, nyoe keuh lôn kalam ilahi nyang Allah balah keu droeneuh, karena neujadikan lôn sebagai sahabat di alam dunia, maka gilirannya hari ini Allah geujadikan amalan droeneuh dengan nama Al-Muluk, itulah saya, untuk mendampingimu. Beujeuet keu sahabat droeneuh di alam barzakh." Geutanyong lé mami nyoe, "Alhamdulillah, balasan Allah. Sampai pajan engkau menjadi temanku?" Geujaweueb lé cahaya bunoe, "Sampai selesai pat uroe bangkét, Teungku." Coba bayangkan. Padum malam geubaca? Lhée malam. Maka hinan, tuntunan daripada ulama mufassirin, usahakan beujeuet tahafai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir," sampai dengan selesai, Teungku. Tapi apabila niat hati kita ini sungguh-sungguh, baru tamulai baca, gohlom tahafai, baru tabaca, ketika meninggal, maka dikategorikan kita termasuk orang yang menghafal surat Al-Muluk. Tolong, bék neusia-siakan. Paléng rayeuk fitnah ateueh kubu nyoe. Ngon saboh mantong surat Al-Muluk, nyan jeuet keu cahaya kubu, nyan hinan ju jeuet keu peuglah soal fitnah dan azab kubur. Ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Berbicara masalah alam barzakh. Berbicara masalah alam barzakh. Geutanyoe na ma na ayah tiang udeb nyoe, mandum teuh. Neusi ingat-ingat siat, neusi bayang-bayang. Kiban keuadaan mak geutanyoe di alam barzakh, ayah geutanyoe di alam barzakh. Kita semua pernah melewati masa-masa muda, di mana ureuëng syik tanyoe teungoh malam geupeugoe saho. Nyak, nyak, beudôh nyak ka saho. Alah, iman teuk mantong jeuet, awai mantong lôn barô kuéh. Nyan luka até ma. Nyoe ingat adék-adék lôn droeneuh. Watée geupeugoe saho lé mak seuréng that beungéh-beungéh. Óh lheueh nyan teuh tawoe sikula, adék-adék lôn neudeungoe that nyak. Teuh tawoe sikula, hék tanyoe, nyang inong nyang agam. "Assalamualaikum," nyan pih meunyoe na. "Assalamualaikum," nyan meunyoe na. Tabuka ju sangé nyoe. Padahai kadang-kadang mak tanyoe hana, memang keluarga kita kan hana teu'oh ekonomi kan. Kadang-kadang nyang mampu cit geucroh engko masen, geupeugah kuah ruboh, tanyoe hék tawoe kula. Itu umpam ju sangé. Ma! Nyoe na takun! Nyang beuneupatéh. Ma geutanyoe nyang geuklik adoe meutuwah, geuklik. Tapi han geupeudeuh bak geutanyoe. Nyoe keuh nyoe cikal bakal geutanyoe jeuet keu aneuk durhaka, meuwot-wot hinoe lam donya hana meuhok arah dalam kehidupan. Kenapa? Kalimat kita sempat melukai perasaan kedua orang tua. Bahaya. Pernah kejadian, tanyoe nyoe ka jeuet keu ureueng syiek lom. Jameun pernah bak ma ngon yah tanyoe, yah ngon ma tanyoe sudah mendahului ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe tadeungoe teuceuramah, bagaimana keadaan kedua orang tua kita? Pernahkah kita membahagiakan mereka? Jameun tanyoe gohlom na péng, ayah ngon ma tanyoe ka geuwoe bak Allah. Malam nyoe ban tadeungoe ceuramah nyoe, Teungku, lôn jameun pernah terselit lidah, gasa bahasa, yah ngon mak lôn pernah terluka, tapi hana sempat lôn lakée meu'ah ka geuwoe bak Allah. Bagaimana cara untuk membahagiakan mereka? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuajarkan kepada kita, datangi dan ziarahi makam mereka. Pat kuburan ureueng syiek lôn, nyoe meunoe leubeh kureueng neuajarkan lé Nabi. Datang ziarah ke kuburan itu sunnah hari Jumat, atau sehari sebelum Jumat, atau sehari setelah Jumat, Kamis, Jumat, Sabtu. Meunyoe hameh batas mulai Teungku meutuah, ibang leuhô nyang ka itamong Jumat. Uroe hameh, ibang leuhô nyang ka itamong Jumat. Putar terus malam Jumat, pagi Jumat, mugreb, Sabtu, nyan ka abéh Jumat. Eunteuk uroe Sabtu jih, kadar iék mata uroe, jak ziarah bak kubu ureueng syiek lôn. Nyoe meunoe. Meuseu kan, nyoe bungong mayang dah, hana teu'oh, hana teu'oh jih nyoe. Ya. Nyoe manyét. Manyét kan? Nyoe ulée manyét. Nyoe gaki manyét. Tanyoe barangkali rot jeuet mim dua. Ku dari deh, dari deh. Usahakan nunggu, nyoe ulée, nyoe ulée. Nyoe ulée. Atau nyoe ulée beujeuet. Pokok jih bék rot ulée neukalon. Silop sut. Jak ziarah silop sut nunggu beumeuadab. Puta rot gaki. Rot gaki nunggu, bék rot ulée. Ka, keunoe ukeue ulée. Nyoe inoe ulée, nyoe keunoe. Nyan kan berhadapan keunoe. Paih ikeue ulée. Meutuôt teungku, meutuôt. Peuduek tilop-tilop inan keu meukaleueng atau mé tika-tika. Bisaleuem. Assalamualaikum abi. Assalamualaikum ummi. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum ya ahlad diyari minal muslimina wal muslimat bibarakati fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh takheun nyan. Neupeugah lé Nabi bacakan sikrek doa. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Neupeugah lé Rasulullah, ketika doa nyan tabaca di ateueh kuburan mak ngon yah tanyoe, Allah geupeurintahkan keupada malaikat, "Hai malaikat lôn, ka ibaca doa nyan di ateueh kubu mak ngon yah jih. Udeb lampu lam kubu mak ngon yah jih." Geujak malaikat geugot klep teungku. Klap, hu lampu. Kuburan ureuëng syiek nyoe hu lampu. Dek na hu teungku seuteuntang mata. Ubena ahli barzakh semuanya tercengang. Ikalon kubu ureuëng syiek tanyoe peungeuh that. Semua bertanya-tanya, "Gawat that goe geubi lé Allah. Rumoh geuh nyang goe tabrak peungeuh. Brat that-that teungku." Bék ilée gob yah ngon mak tanyoe mantong hireuen. Ngon doa nyan takirém ngon doa. Ka, neupeugah lé Nabi, tambahkan sikrek istighfar, hadiahkan kepada mereka. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, bentangkan permadani, tapeuék yah ngon mak jih, angkat dan tinggikan derajat mereka, tempatkan mereka dalam singgasanahku." Neupeugah lé Allah lagée beuntuk peulaminan, kôb lagak. Ka, geuyue leueng permadani bak malaikat. Pi permadani kiban, oh, peugah na hi teungku bak tika nyoe. Pi kon lagée nyoe, gét that jih. Nyoe rakyub laén, dak ateueh laén. Nyoe jih lagak si meusyahya. Geuleueng lé malaikat. Tuah. Ayah ngon mak tanyoe teugeukaleuen tahe gét. Mak tanyoe geukheun bak ayah tanyoe, "Ayah, gawat that goe uroe nyoe. Kaiem bèk kakheun-kheun teupeu kaiem, nyoe hana teupeu nyoe. Geuleuem ju lé malaikat, kheun lé malaikat, "Pak, Bu, silakan, Bu, silakan." Yah ngon mak tanyoe tahe teungku, tapi gaki teutap jak keunan, ék jih keunan. Peuduek, neupeugah lé Allah, "Angkat dan tinggikan mereka daripada penghuni-penghuni barzakh lainnya, dan tempatkan dalam singgasana-Ku," neupeugah lé Allah, neubeuet lé malaikat rot syiek lôn. Neupeuduek lagèe teumpat peulamin kong beulangak. Bertanya-tanya orang tua kita. Geukheun lé mak tanyoe, "Ayah, peue lé nyoe? Bèk tatanyong bak lôn, hana muphom." Kon neutanyong teuh bak malaikat, meusti ngon tateupeue mantong. Geutanyong lé yah tanyoe, "Malaikat, sebenarnya amalan apa yang kami kerja sehingga balasan Allah lagèe nyoe?" Neupeugah lé malaikat ureueng syik lôn, "Bapak, Ibu, ini bukan amalan kalian. Kon ata awak droeneuh nyoe. Peue cit, beruntunglah kalian ketika dalam dunia Allah geuamanahkan anak kepada kalian, kalian tahu menempatkan mereka di mana. Tacok aneuk tapeuduek bak dayah, ipeuroleh akan ilmu pengetahuan agama, cara berziarah, cara membahagiakan kedua orang tua, walau orang tuanya sudah masuk ke alam barzakh. Mengerti mereka, maka hari ini anakmulah di alam dunia yang mendatangi makam kalian. Mereka berziarah, berdoa, dan mengirimkan pahala-pahala doa mereka kepada kalian. Inilah ganjaran dan balasan Allah Subhanahu wa Taala kepada kalian." Ureueng syik lôn, ureueng syik tanyoe di alam barzakh geumoe. Geumoe inan, "Ya Allah, neujaga, berikanlah keluasan dan kelapangan hidup aneuk lôn di alam donya. Bahagiakan mereka, ya Allah, selamatkan iman mereka." Geumeudoa lé mak ngon yah tanyoe di. Pernah tidak kita lakukan yang demikian? Ingatlah, ureueng tamong alam barzakh itu ibarat ureueng karam tanpa pelampung. Maka neupeugah lé Nabi, "Banyak-banyaklah kirim doa kepada mereka, beujeuet keu pelampung, beujeuet keu peuleueh nafah." Ini tugas kita sebagai seorang anak. Bagaimana pengorbanan mereka, coba kalian ingat. 9 buleuen leubeh taduek lam kandungan ma teuh. Peue na pernah geutanyong na geulakèe bayeue 2 thon tapiep ié susu agak nyan? Na pernah geulakèe bayeue? Bahkan kita sempat melukai perasaan mereka, membuat air mata mereka itu bertumpah cuma gara-gara tugas kita, kerja kita nyoe nyang hana jeulaih. Ureueng syik lôn, ka han ék tabahagiakan mereka, jangan kalian tangiskan mereka. Bèk sampai geucumè klik ngon sikap geutanyoe. Ureueng syik lôn, coba kalian bayangkan, dikala geutanyoe detik-detik keuneuk geulahirkan tanyoe, ureueng syik lôn, lagèe nyan lahé geutanyoe dubna darah ma teuh nyang teusut. Pernah kalian ingat? Darah bak lam tuboh, lam pruet mak teuh dek na teusut ngon lahé geutanyoe. Ha, berceceran darah, ék tabayeue darah nyan. Lahé geutanyoe ka geupeurayeuk uroe nyoe teungku meutuah. Tanyakan kepada diri kita, peue uroe na tapeugöt ma teuh teukhém, tersenyum bahagia dengan tingkah kita? Inilah peureulèe uroe nyoe teungku meutuah kita bahagiakan mereka. Kenapa? Karena kita pun statusnya pada hari ini menjadi orang tua. Kita punya anak. Uroe nyoe tatu'oh balah ma teuh, tapeubahagia ma teuh. Singoh tanyoe tamong keudeh, aneuk geutanyoe pun jitu'oh bahagiakan kita. Inilah yang perlu kita renungkan kembali. Karena tempat udeb hanya keudeh kembali ke hadapan Allah. Ureueng syik lôn yang berbahagia, kita berbicara masalah dosa, siapa yang tidak punya dosa? Neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang mengerjakan dosa, segera sadar dan segera kembali bertobat di jalan Allah. Untuk apa? Tawoe bak Allah bèk tapuwoe desya. Uroe nyoe mantong na desya teungku, ya. Lagèe tacikot bunoe, apakah makan haram, apakah perselisihan pendapat, hana saban pikiran, cekcok, tateunak gob, salah piléh, han galak keu po, nyoe mandum tatamon desya. Ata nyoe bèk tabiarkan sampai ajal menjemput.